Yɛlla kpɛrigu. Amaa zuri ŋɔ yaa, di mi o ka yili ʒim zabira, amaa yɛtɔɣa ŋɔ nuu ku tooi kpɛri. Yɛlla kpɛrigu. Wow, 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 wow. Yɛlla kpɛrigu. N-dimo, dirimo tolo lɛrimi maa nti kpi o connection. A bahi ma noli Ma nini tiɣi a pam, chɛ ma. Tɔ. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. N alaafee bi timam ni ka ti gbiya connection. Yɛlla kpɛrigu. A dɔɣi fili zuɣu maa. Ka o guhi guhi shinkaafa o fiɛbu je m-po naanzuwa ka tooi che ka o mali bahiri o noli ni ka ŋuɣiri li ka niŋ o nyɛ chi dirili maa. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. To a kuli m ba chɛla saŋnarigu chɛba chɛb saŋnarigu to a yɛm yili ba kuli ti beni. To nahi yɔɣu a bi mi a ni a nahirila yɔɣu. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. A mi kpaŋ maa o ka saha kpaŋ kurili zaa mi bala chaŋ n-gɔhi bɛ ni gbubi kpaŋ shɛm yaa. A yɛn gbaai kpaŋ, a gbaari o mi n-ŋɔ. Yɛlla kpɛrigu. Jarana ya yɛn di, o ya yɛn di. Jarana ya yɛn di, o ya yɛn di. Jarana ya yɛn di, o ya yɛn di. Yɛlla kpɛrigu. Indomie maa di bee yi bee dibata. N ka si yo. Ni yi ko di yo. A wo indomie. Yɛlla kpɛrigu. Ni o nyɛ o ni sab aya shɛli ti ti maa ni zaŋ hal ni o nyɛvili tariga ni o ko yɛn dimla hal bukaata o yɛn ku ni o nyɛvili tariga dibu n-ku nyɛ ŋun bukaata. Yɛlla kpɛrigu. Wai kama nyɛ soja ka o gbubi o kpaŋ yaa. Soja! Kama yɛ yɛ tabi ti Dagbaŋ ti bi gbubi kpaŋ la. Ai! Yɛ chaŋ ma wuhi ti Dagbaŋ ti ni gbubiri kpaŋ shɛm. Oi! Ban gba kpaŋ o tiɛn wuhi ni bɛ ni gbubiri kpaŋ shɛm ti Dagbaŋ la puuni. Ban di kpaŋ o tiɛn kpaŋ ŋun vuri o yiɣiya. Oi! To a bi nya biɛhisa lala m-bala. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. Alahichi din nyɛ n daabiliya wula ka n yɛn niŋ? Binnamda naa ŋun zooi ka bara, tihi ni mɔri lana, zuɣusaa ni tiŋ lana, m bɔri ni a chɛ mi ka n daamiliya ŋɔ lu ka n shiri liri. Nyini n-yɛli ni a kabi daadam gbali. A ni lan wuhi o yɛn kpahi shɛm, nyini mi n-kabi n gbali. N suhir a ni a lan wuhi ma ni yɛn kpahi shɛm. Yɔŋɔ lahabali bɛ yaa bee? Ka be tindini? Afa ŋuna ma yɔŋɔ ti yɛn ka laɣiri la ni. Napari. Napari. Kula ŋɔ ku duhiri loori viɛla gindi yɔŋɔ. Wula ni wuli kani. Yɔbu, di waan zuɣu bi mi dunia, bɛ nyaɣisili ŋɔ. Oi. Paɣaba maa ŋɔ n nyɛri ba. Oi. Ai. N ku zaŋ bini ŋɔ di ai n bi tɛhi. Afa shiri yi. Ai. Nya bɔɣa mi di di yɛltɔɣa. Ya Musa, nyini yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Di nyɛ yɛltɔɣa ni bi yɛn yɛli yɛltɔɣa a ku fɔŋ ni ka bi yɛli yɛltɔɣa. Di nya Ka niriba nyaansi ka ti zura. Yɔŋ ye paɣa dihirimi. Yɔŋ ye paɣa dihirimi. Eh? Maa mi waa ka so gɔri pam. Man gɔrimi. Nyama a mi paɣaba bari chaŋ kulisi. Paɣaba bari chaŋ kulisi. A baŋ la o Kpɛhi nuu ŋɔ. yɛltɔɣa zaa yira kulisi soli n paɣa mi n yɛli maa. Kpɛhi nuu ŋɔ. A paɣa n ku tooi ŋma ʒiri. A ni yɛri na kpari so maa gba, a mi ni vuri so ŋun nyɛ o. Na kpari maa. Nyama, n gbubi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Na kpari so yi yɛri maa, maa muri gɔŋ waligiri. Gombo, gombo, gom zaa nyɛ gom. Gom zaa nyɛ gom. Nimbo ka yɛra maa. Ai. N be yɛli ni a yɔɣa maa. Ka nyini yɛ a nyɛ ka o na bo paɣa. Bi bɔhira. Mɔra bɔra laɣiri. Ai kai. Laɣiri zaa nyɛ laɣiri. Nɔri ŋun nyaɣisim Ka bi yɛn ni o zaŋli nyaɣisim o ti tiri Nɔri ŋun nyaɣisim ka a malila paɣa. Ai kai. Wala man paɣaba ka di ka yoli paɣa n bo bɔɣa. Ʒii ŋɔ ka yi laɣim ʒiya, yi pirila din nyɛ ya, yi bi piri. Din nyɛ ti ka ti gbubi maa. Ai yaa zuɣu shɛŋa yaa ku yɛn baagi a la kpɛ ka di yaa ku nyɛ yɛltɔɣa. Ai. Alvaro bin bala. Ya no nyuri pam. Wakaso, wakaso, chandiga kumbude. Ai, no, kasa man kuro pa. Ai zɛŋ a bi mi binshɛɣu. Man kuro pa kasa. A bi mi binshɛɣu. Dabla zuɣu zaham bi nya. Chɛli noli. Chɛma. Chɛli noli. Piɛma piɛma piɛma. Chɛma. Nan bɛ ti ka tora. Chɛli noli. A bi mi binshɛɣu. Ka ni zaŋ ʒiya. Di saha maa ni yi lan kan ka ti ʒiindi tɔri goli maa zuɣu. Naa ma ma mi ni de sora naa Am yana nyuri shɛm. goli. Ya am yana nyuri shɛm. Ka ti mali Tɔma ka chɛ noli. O ʒi bin shɛɣu shɛɣu di vaari o. Bɔri na guo mi ka mali. Amina wali. O zurimi, o zurimi. Mama mam mam. Ninsal ni ku tooi n tamdi daadaa maa zuɣu. Maa mi dirila ʒiya tɔri. Wei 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 Ai, wei. n ŋɔ dimna yoma. O mɛma pansayi. Wansayi a gba nyɛli. Ii chɛma. Ai. Wansayi. N zo suma. A kɔbila a nini. N suma. O suma. Kpɛhim nuu ŋɔ. Ai. Namyaŋ, labiya kpe wali ŋɔ. A wali gbaarila la. Nin wali maa ni ka ti chɛ maa. Ninsa ŋun yi ti ku zaŋ Alvaro zo o mam o o Naɣ na ti taai. o ma shichiri maa yɛn tooi N zo maa suma. O suri maa mi ki lihiri ma maa. N ku mali yɛltɔɣa. A ku zaŋ a bibili hankali maa. N ku kana ti zaŋ bɛ di puuni. Eh? Wula han wula yɛltɔɣa ka a zaŋ doli ti. Na gba gbaagu maa, gbaagu. Gbaagu maa. Ti fim bee. No, gbaagu gbaagu. Ti piɛm ti piɛma ti piɛm. Saha maa di ka. Ya Musa. Zaɣi maa ku ka la. Zaɣi maa ka yɛn zaŋ jilo. Ya Musa. Chanti I ma i ma mi noli. Ka wula Ka n zo Kaman shini Paɣa ni kana yaŋ. Kaman shini ba Na nyo. bi bɔra mi ni kana yaŋ. Wakaso. Bi yɛma na paɣa maa kala la. Namyaŋ. Oi. Ya Musa ni na na so ngwa na na mbia na bode. Ngwa o tu nu ma. O la ya shaka. O kpaŋsila ti nuhu maa. Mana ma laɣari ma. A ma tum n ba kɔnɔ. An yɛli so ni yóò tun la mo tãŋ bolo ti ka bɛ na di yóò tun la laɣari. To ala labisiri o laɣari n'a jɛli. An ku tusi o tun la ma ŋuni k'a ti bɔ suwa k'a di. Salma. A faamili de ba ta Salma. Mana ma. Foma. Ni y'a sa k'a la can ti. An y'a ba da la ni ma A ba ya musa Yama. yi ya na mi. A ko ba n'a da ci la. An ma da To lala ka biya. An ma ni biɛri maa zuɣu ko da. Ni to lala ka biya an ma jɔ ma an ma ko. Gara o ni tooi laɣari maa din zabira Ne maa. bɛ zabiri ma. Din kan di yɛrɛ ma tin si tin tun ti mutu ma ma. Gara o ni yɛ din fira ni yɛli. Ayi ayi ayi. Salma Salma. Olu y'o ci mo ma sa ti. Salma Salma. Wise men say only fools rush in, and I am here falling in love with you. Pasar bula. Abadi. Oh, babe, Ya ni ma na bin decision. Awa ka te ai san na che ni cha su mo le. O pa o pa ya ro ko. Pa. Ka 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 te leb ka. Ka ni ka te. Ya ma. Aman na so so. Kaman yaran mo Nasikai. Dɔb nyɛ bia maa nyaanga nangbani kpeeni. O nyɔɣu ni a yɛri ni o nyɔɣu ni nangbani kpeeni bee? Kai. O nyɔɣu maa ni ŋmɛri nangbani kpeeni Suŋɔ. diri o nyaanga. Kudu tia jɛrili. Yaa pun nyɛ waɣiri maa ni yaa pun Laka ni ka bɛ na ʒiri la. N ta ŋun ʒiri firiji ŋɔ a to di yaa yɛra. Goliya. Goliya. Ka wula yaa wala. Na zuɣu biɛɣu ŋun kuli ni n ku yɛn yɛn kam naai ka ka a gba di kani. Ayi yɛltɔɣa shɛli ka yaa yɛn a yɛn baai laa na zuɣu munafiki Wai pam. Nyama o bi nyɛri yɛltɔɣa ka chɛ a ŋun den ku nyɛ changam ŋun den ku nyɛ changam shino yɛlli nyama so kpalim booni la yu shɛli kaman yaa la yɛn sɔɣi wahari gba Yubɔɣu fo nuu waya Wui. o kuli bi nyɛri changam ni wa A nyɛ ku yɛri ka o vala pɛmpɛm maa. Chaɣ ti niŋ bi shɛɣu. Ti niŋ o yiri yiri. Mo yɛri. Ma to din ka ne ya mo mo ya mono ma ni tooi niŋ o yiri yiri la Mi ni nyɛ mi ni nyɛ ni tooi niŋ o la yiri yiri maa. Ay yana Chaɣ ti niŋ o li. Ti niŋ o. Ɛɛ. Maa mi o mi ni bɛ shɛm maa yaa n mi o ni bɔri shɛli polo pam biɛɣu kam dini kpa yɛn nyɛ maa tuma ma mi lee chaŋ luɣu shɛli polo ŋun kam ku kpa yɛn ŋun gba malila munafiki. Yuŋ ni wuntaŋa ti yɛn tooi mi tiŋa ni zuɣusaa. Kama a bɛ tiŋa ni ka ka mali munafiki kama o mali munafiki laa ka ti yɛn niŋ o. Nyama. N yi o dinni. Ta fo nuu waya o kuli bi nyɛri munafiki nyama ŋun ne ku gata ka a gbubi a fiila so n garigi li. Kabi. ni ti lan bɔhi ka pa alaafee. N zo ŋun chandi di ŋmarila yɛma. N zo maa mi ka ti di ni ʒiya ŋɔ maa, ti di bi bɔri binshɛɣu din yɛn damdi ti suhu. Yɛma Ti a bi mi lala. N zo n-deei m bɔhi la yɛtɔɣ shɛli ya. M mi bɔmi ni a zo a Duuma Naawuni ka yɛli ma di yɛlimaŋli ni shɛm, m bi bɔri ni a ŋma ma ʒiri. A mi n zo nya a ku saɣi ŋma a ʒiri. A dinzuya nyɛla n dinzuya A la. duu lan ka n yɛra. Maa o zo maa m be na pali. O yɛm ni o bɔri ma mi. Ka m mi wumdi ka ya ŋɔ zaa gbubi ni o malila yo kpiɔŋ, o malila o ku tooi dɔɣi ka n dee yɛn kana n yi nyaaŋa kana ti bɔhi a ni n nya o shiri o yoli shiri kpimi. Zo di tumda. Yiŋɔnim ni yɛri shɛm maa n-doo ka a yɛn doli di yɛtɔɣa, a ku yɛn ʒila n-ŋɔ maa, di suŋ mi zaa bi yɔɣ o zuɣu. O na bɔri ni o bola laɣiri ka di ʒin o, o ni niŋ a mili a nya problem shɛli bee m-beni. Di zuɣu n zo niŋ nimmoo, Naawuni zuɣu a yɛn doli Tamale ni yɛtɔɣa n zuɣu a ku yɛn ʒila a ni ʒi shɛli ŋɔ maa. A mi ni ʒiya shɛm maa n zo di bi niŋdi ma nyaɣisim, di ku tooi niŋ kaman yɛn niŋ a amiliya ka a yɛn chani laa ka ti chana, di bi N zo a niŋ. ni yɛri shɛm ŋɔ ya, mani ni tooi zaya ŋɔ ka je amiliya, ŋuni lee beni je amiliya? Ayi, Tamale ni yɛtɔɣa ka n yɛra, Tamale ni ŋuni a ni doli bɛ yɛtɔɣa? Hum. Maa di zuɣu n-chɛ ka yɛn niŋ kana ti bɔhi ma, a mi ku tooi nya bimbiɛɣu ka zaŋ ma niŋ di ni. Ɛhɛ, ka di a yi da niŋ ma ma ʒiri bee ni nyɛ buɣim ka yɛl a ni a zaŋ a nuu tim N zo ka m mini a ni kana ka n yɛra ka a ku tooi yɛli sɔŋ ma ka zaya lari ŋɔ maa. Ka n zo a mini o ni diri fiila ni tooi yɛli, Maa mi bi zaŋ A mi mali a ka di zuɣu ka n zaŋ a na. Naawuni zuɣu, di zuɣu n zo niŋ nimmohi a ni chani shɛm maa di bi niŋdi ma suhupiɛlli. N zo bee wula ka. Yɛlimaŋli kpɛri zom Naawuni ka yɛli ti, Di pirim kaman o ka yi daan pumpɔŋɔ zuɣu ka a yɛn ŋma ti ʒiri. Tamale ni ŋuna yaa ka bɛ niŋda. Tamale ni ŋuni yaa bɛ ku nya ka a yɛn kpe din viɛli shee. Bɛ ni baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-yihi a na din ni. Di baŋ ka n ku a n-nyɛ Tamale nim hoo n zo. Yim bi yɛla ni ka niŋ a daa mi. Yɛliya wula ka n yɛn yɛli? M mi zo n-nya di zuɣu a mi nini ni ti tɔɣi ŋɔ, di ŋuna n-gba nini ni tɔɣi. Eh, DJ, alaafee ka n dii n boli a maa. A ni boli ma n yɛmi ni ŋmaya pam a ʒi. Aya ba, maa mi ka man pun bi deei, man pun bi saɣindi nir suhu. Eh, zuŋɔ dibaayi ka n ku ʒiya. To, ka a bia ti kpɛna n-ti mali ma saawara o ni yɛn bo paɣa shɛm. To, ka siɣa mi mali ma, dama a mi ni o ni daa pun be yili ŋɔ. N daa ni mi m-mali a saawara yɛtɔɣ nyam lahiʒibisi, ya bia ŋɔ maa yɛtɔɣa niŋ ma la lahiʒiba. Yo bɔrila paɣiba yɛtɔɣa hali ti ni buli bala. A yi kuli yi nti yɛn kana, a ko n-nyini o zaŋ paɣiba namdanima n-ku kpe o dundoli ŋɔ ni. A mi ti yuli duu maa ni o kɔŋko m-beni. To, ka yi ŋɔ nim mi kuli gbubi ŋuma ŋuma kuli yɛrigi ni yɛri ŋɔ maa, maa mi ni eei talahi n-nyɛ li ka n yɛn ʒiya ka di di mali ma siɣa ɛhɛin. Di zuɣu ka n ku yaa kana ka n dii m pii mala saawara. Ŋun dee neei ni o yɛn bɔla paɣa maa, maa maa maŋa chuɣu bo ka ti nya din yɛn bahindi shɛm. A bi nya lala? Chuɣu bo paɣa maa. N zɔrila dabiɛm ni ti nyɛla bia ŋɔ shiri bela lala ka ti kpa paɣa ŋɔ na ka n ti di vi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. A ku di vi Naawuni yiko ni, a ku di vi a ʒiya. Chuɣu bo paɣa maa. N daa pun yɛn yɛlimi gba yo o bi bɔri paɣa, nyin bɔm paɣa ti o. To. O yi bo paɣa maa ka a kpahindi ba o mini paɣa maa nya bɛ chandi ni nyɛ shɛm. Ka pa shɛ ka o bo paɣa maa na ka Naawuni niŋ ka tari ka o bi yuui ka niŋ pua. To yi kuna. A ni yɛli ŋɔ ŋuna n wum ni bahi o noli ka o di. Bahimi o noli, bahimi o noli ka o bo paɣa maa. Ma o bori viɛla. Haba, ti kurigiya pam ka ka yaansi maa. Ai, ma ŋun niŋ o maŋa. Ai. O ni ti o noli ni ŋɔ zuɣu, o bi ti o noli ni, ma gba di kuli lihiri o mi. Amaa daa pun yɛn yɛla a gba yaa. Anti ala aʒiya. Aʒiya alaafee ka n kana maa. N wumla yɛltɔɣa shɛli ka di bi niŋ ma nyaɣisim. Naasike yɛltɔɣa do so ŋun bɔri o maa. Wula ka yi lee mi ti o maa ka chɛ ka o ka a ti bɔri? Ma o halli viɛla, domi bɛ yɛli ti mi ni o halli viɛla, ka ti mi mi o niriba, di zuɣu ka ti zaŋdi o tiri. O niriba ban halli viɛla, o maŋmaŋ halli viɛla, amaa yi bia mi o kɔŋko ka yi dɔɣi. O kɔŋko ka yi dɔɣi, di tu ka yi yɛn zaŋ o ti doo, ka zaŋ o tila ŋun ni tooi zaŋ o dɔɣi o tizɔbihi. Ka yi zaŋ o zaŋ ti do so ŋɔ maa, mali o kpiɔŋ ka o mali. O malila bɔ? Ai! Yi ŋɔ Yɛltɔɣa zaa palli mi. ka a tiri ma ŋɔ maa. A bi mi di M bi yɛla. mi di yɛltɔɣa. A ʒiya, a ni yɛn naai bi na ʒi n-wum ni doo maa mali yɛltɔɣa maa, di niŋ ma lahiʒibisi pam. Oi, n na ʒi n-wum li ŋuna. To labi vihili o zuɣu. Oi, yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ma ŋɔ yaa, di niŋ viɛnyɛla ti ma. Amaa man ka ni yɛn niŋ shɛli, o ba n-nyɛ di yɛlli kam. O ba mi o yɛla tomi, din tu ni o zabi maa o bee n-zabi, din ka zabbu la ka o zabi. Oi, to, amaa chɛ ka o baŋ, di pa shɛli o gba bi mi mi, amaa yɛl o, o ni baŋ ka lihiri zuɣu, ma doo n-nyɛ o. Ka chɛ bia maa di tu ni o dɔɣi o tizɔbihi. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Aja bia. Aja. Naa. Oi, a biɛni. Alhaji biɛla di. N yɛn chaŋla sapaɣa lɔŋ yili da sundi ŋɔ labina. A yi kuli yɛ n yɛla ka chaŋ labina. A bi lihiri ma dundɔŋ ka chaŋ labina. Ti daba ayi. N ku bela duu m bɛ wumdi yi ŋuma ŋuma yaa to n lihi bi tɛhimi ni nyɛ m bala. M mi la ya mi na ʒe la gba maa ʒe. Wai ma yiŋ ma yiŋ ma yiŋ viɛla bɛ ka di viɛla ka di viɛla. N zuɣu ma ma n chaŋ labina n chaŋ labina. N zuɣu di ni nyɛ shɛli kam. Alhaji. Ba wai a bɔri ma kin yi liiri bi paana duu. To amaa ti ʒini ma n naba ʒe zuɣusaa. Ee, ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ maa n-zooi pam, ka n guli ni naa ka n yina jɛbisiya. Naa, naa bihi, naa, Naawuni daa barika niŋ. Ee. Alaafee alaʒi. Bee n yɛrila a ʒiya. Yɛlli so ŋun bɔri ni a sike maa wula ka yi lee nya bee ka yi wum o lahibali ka zaŋ o tiri o maa? Maa ʒiya ka a yɛli bee man ka a ba yɛri N ka m ba yɛri. Oo a bɔhimi bee o a mini o lahaba shɛli tini ni ku mi lahaba shɛli a niŋmi suɣulo tini mimi ka nachimbili maa ka o tirila jilima Ka o niriba gba ka o niriba tiri jilima di ka lala domi a mi yɛn zaŋ a bia ti a zaŋ lala a bia ti bukaata kura ka ŋun nyɛ takahi dira to di zuɣu laa ka ti lihi o ka zaŋ ti ma yaa ti maa gba ti lihi o shɛli. Bukaata ŋuni o kuri pam ka tiri jilima lala amaa din beni o ka tooni. Ai nimoo ka n yɛri a maa o ka tooni ka m mi nyɛ yaa. N zo nya a ʒiya, di bi tu ni n nya o bia maa ni yɛn kpe vo shɛli din bi niŋ ka zaŋ o ni dama o ko ka yi dɔɣi. O ni nya o ko maa, di tu ka yi zaŋ o mi ti ninvuɣ so o ni yɛn kpe ka nam zuliya n-dɔɣi o tizɔbihi. Di zuɣu kaman kana ni nti deei n yɛli, kaman yɛli ka a chɛ ni a ni ka di lahibali. Oi, lihi ya di puuni alahaji. Nasike ni yi dali maa, a mini kulo. N na ʒi n-kulo. Ai, ka nini ŋun ka tooni ka n kulo. Mi yi bi mil o lahibali, man mi mi o. Wai, wumma niŋmi suɣulo, wumma, wumma. A nya ya, Dagbaŋ kpamba ŋahi bi ŋahi shɛli yaa, ni parin yɛli kam zaasa yɛlimaŋ shɛli din be di ni di pɔra. Ŋa n parindi shɛm maa, a yɛtɔɣa yɛlimaŋli pɔri din ni. N ni bɔri ni m baŋ shɛli a mini kulo. A na ʒi n-kulo. Bee wai a ʒiya, a mi yɛli ni a nya, a nya, a ni nya shɛli. A mini o yidana maa mi n-laɣim wa, ka wula ka a na baŋ ni o ka tuuni? A bɔhiya, a mi ni wum. N ni wum ŋuna. Shee a ni yɛn nyɛli, wula ka a niŋ baŋ ni o ka tuuni n-daa maa na ʒini kuli o ka n-daa o ni laɣi ka a zaɣisi bebo ka a mini o na ʒini kpe. Ka wula ka nachimbili suŋ ŋɔ kuli yɛn chani ŋɔ ka nyin lihi o ka baŋ ni o ka tuuni? Alahichi shee a bɔhiya, a mi ni wum. Insha Allah, o ni guli tibili. O ni yɛn bo yi bia ŋɔ maa pahila bihi ata. Tiŋkani. O ni ku bo ka di nyɛla lala n-yihi paɣa maa ka o labi m-bo ka lala yihi paɣa maa ka o kana ti bɔri yi bia ŋɔ pahi ata. To man mi zo ni nya a ʒiya zuɣu n-je ni bia maa kpe ka O na bi pahi ata mi na boo. O na bi pahi, ŋuni n-yɛn pahi ata? To o pahi ata, di yi bi viɛla amaa o pahi anahi din ti viɛla a bi pahi. Din niŋ ka a na ʒi n-kuli o ŋɔ maa, a ʒiya ŋ-ŋmeeri yɛlimali, dabili naan zali dundɔŋ ŋɔ. Naawuni yuya ka di nyɛla nyini n-kana yɛlimali maa. A nya a mi ni kana yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n deeri yɛtɔɣili kam n yili ŋɔ, so na ʒi n-ŋma dundɔŋ ŋɔ. A bi nya lala? A ŋmari a yiŋ, a bee pari a yiŋ nimdi ka yili ŋɔ ka a yɛn zaŋ ka a ti pa. A nyɔri a yiŋ laati, yili ŋɔ yili yidana nyɔri laati ka nyin yɛn nyɔ li. A bi a wumya bee bo? Dinzuɣu n ni bɔri ni n yɛli shɛm maa, pɔi ka n tɛm kahimmi n nimbihi ŋɔ ka neei ka a yiɣisi yi. O bi dɔɣira, ti ni nya o la ka zaŋ ti o. Alhaji to di saɣiya. Eh, Asia, nyama bɔri ni yɛla. A nya a ni a nya a kan, a nya a zɔri ŋɔ maa. Di ŋuna ni paai yaŋ. A nya a zɔri ŋɔ maa, Naawuni bi ku tooi nyɔ ma laati. Eh? Asia, ya ni paai yaŋ. To n zo. Eh, Naawuni zuɣu ti mi zaɣ ti yili ŋɔ mi nyɛ kpirigu la n-kari kari ti yɛn nyɔni ka ti ku wum. Ehe, Asia, nyama, a nya a zɔri ŋɔ ni yɛn kpɛrina dundɔŋ ŋɔ, bɛn gurim mi mina daŋ. Alhaji ma biɛɣu kumbo pun bela kpe ŋɔ. Ko m be kpe. Yɛlimaŋli maa ka paai ni o di Ka yɛli. daɣila O ŋɔ ma ka tiŋ maŋ taali. ka yi yɛra. N ŋɔ munaafichi tali ku yi zaŋ bɛ niriba. O kuli lan zo maa ka baŋ ni o ka tooi. Ka o yɛli la ka a ku tooi chɛ ka n chaŋ ti da sunyuŋɔ Naawuni zuɣu. Yi bi nya sunyuŋɔ Naawuni ni bɔhili ti ma. N chɛ mini Naawuni. Amaa o ni lan kpɛna ti ni o munaafichi tali maa. Nyama, n zo maa yi bi dɔɣiri yaa, ŋun man zaŋ m bia maa n-ti bua ti o ka o dɔɣ o. Yɔŋɔnim naan baŋ a yɛtɔɣa. Ka yɔŋɔnim ni pun baŋ ni ka di pa yɛmaŋ la, lala ka bɛ pun gbibi a ni ni ka n ku yirina ka a ni ni bi Yɔŋɔ zabiri naan shɛli dii ka n baŋ zabira. n ta, bɛ naan baŋ n ta. Ka yi ni baŋ li ŋɔ, ka zaŋ ba ʒili ka o tubila. Anya nyala. Oi. Ama a nyɛri bɔla maa a lahi a ŋmaya n ŋɔna nyini ka mi maa mi ni bɔhi nyam maa yaa n yi bi bɔhi la n niŋ yɛli ni yɛn nyɛli nyam maa di ku niŋ a ŋmaya yuri ŋɔ biɛni bɔŋɔ ka bi nyina yuli mi ama ami nyini n ŋmaya a nyɛ bi ami a yuli ŋɔ ni tama Din ku bɛ nyin yɛlim ka na chɛ. n ŋmaya a nyɛla daɣa maa n mo ni mana kpaa ni awli awli maŋli a ni mo ni mana kpaa Wula di ka o. aman a ku kpi yɛm ŋɔ maa ni bi nya ni bɔri yɛm ŋɔ la ŋɔ maa ni bɔri na dɛm la ma na ya Dai, dai. o iniya Din ŋula efisili. A ni kuli lihi ma ŋɔ maa, a saɣi dirili nyɛma. N ŋmana. Ka paai bi zali a maŋ ko kpaŋ zuɣu. A bia ka ka ni zaya. Bee a di yɛn kpuɣiri paɣaba yoma. N ŋɔ mini a bia di saɣi nyɛma. A sahi ke yi pumpɔŋɔ yi ninkura maa yi bi zɔri vi. Kuli lihi. Lihi. Oi! Ale ŋula mi yɛn ŋɔ mahi mana. Oi. N nyɔɣu ni ti niŋ a yɛda Naawuni ni bɔhi tiŋa. Eh, nyama n ŋɔya. Nyama nyaɣa nyama. Ma nyɔɣu lamina do. Lamina lamina. Ai. Ama a ŋɔ lamina. Eh, amina. Oi, ma ka nyaŋ la. Eh, an nyaɣu mi. A yaa bila yɛla. Ka lan ti ma fiila shɛli ko n yɛla ka paɣa tabi. Ŋun urili mɛra din ni a mɛra. A nyɛ bi nyaɣi yɛli yaa. Kaman a nyɛ ni nyaɣi yɛla yɛli n nyɔŋ ŋɔ maa. Man ni ɔri yɛm a bɔla ŋɔ maa. M bɔrimi ni a nyin yɛla mani. Ka Naawuni dom la nim mina nya a ŋmaala ŋɔ ka di kpe yɛma ni. Wala ka jɛnsi ni ka puri Eh ah. N nyɛ yɛm ŋɔ maa yaa. Di yuna nyɔŋ a kan tiŋa. Domi man ni bɔla ŋɔ maa nyin kaman ni bɔri a bɔla ŋɔ maa. A ŋmaali nyɔ dama bɛ yɛli ma ni eh kpiŋla ni n nyɛla no di nyɔa na nyɛla i. N nyɔ kpiŋla ni nyɛla no di nyɔa na nyɛla i. Naŋgballi n booni la ŋun muɣiba. Ŋun muɣiba la. Lala mi bi ni yori gbum buɣi bala ni yina ti yɛri laasabu ka n chani ka a booni. Man bɔrimi ni nya, n bɔrimi ni nya yɛma ni. M bi bɔri ŋun niŋ a na. Domi a kuli wahala m-bala. N yihi ma zaba ni ka n pun bela zimsim. Man wɔri ni ŋɔ maa ŋuna di mali laa din nyɛ nyɛ. Man yi kuli yili yɛli di kuli nyɛla kum. Zaŋ a yɛla chama, yɛma a nya a taɣi ma zaa, a nya gbum buɣi ba maa, di yi ti lahi yina a noli ni ka so n-yɛn yɛra ni chɛ ka a baŋ ninvuɣ so ŋuni. Amaa ni yɛri maa ni chaŋ ti o, a yɛri kɔrɔ wa biɛri ma, m bi mi ni yɛn tum a shɛm. A nya kpiriti ka bɛ ni a nya a ni ʒe o maa kaman bɛ yi ku wuhi daadam sani ni o zaŋ ti ti sheegi ka a mo. Naawuni zuɣu o yi zaŋ ti a bu, o di lan bukaata ni. A yɛri ka bɔmbɔŋɔ gari kpila m-be a lɔɣu. Ai, a nya ma ni nyari nyam ŋɔ maa yaa, lɔri nama, bɛ nyɔmi nyɔli maa. N nyom maa ka nyɔɣu. Ni ku zaya ŋɔ ka n tabi shiri ku o daa laɣim. O a ŋmɛmi la nyam nyani, a ŋmɛmi la nyam nyani. A mi, oi, a mi ku nyɛ luɣili, a Naawuni nyɛ wa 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 nɛma ura, a jɛɛli. Oi, oi, a ku mɔri nyam luɣili, am nama mina, am nyɛ niŋ nyam yi ŋɔ. Naawuni nyɔɣu na niŋ, nyin ŋmɛrila Naawuni nyɛ niŋ nyɔŋ maa, Naawuni nyɛli. M M M awa no awa. Nye nye nyawo. Nga mo ni m m. Ma m ya. Ane m nyawo. Nyul mo na na mulu, anyul mo na na mulu. Kamo kamo ne nga mo mama. Aya ho ho ama ya ho. Amal nye nye na na nya nya. Mama. Nasike. Nasike. Naam. A nyurila kom yɔ? M bi nyuri kom, n kpɛla binshɛɣu. A saɣa shɛm maa di ŋmanila a nyurila kom. Zaŋ kuɣu na ti ʒini. Zaŋ kuɣu na ti ʒini m bɔra pam. Zaŋ kuɣu na. To. Nasike. Nasike. Ma buyi ka n bola maa. N ni chɛ buyi maa sɔŋ kpabili paɣa dirila bunahi. A nyɛ zuŋɔ ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Kpaŋkpaa yɛltɔɣa ka yɛn yɛla maa. N daamiya a nyɛ a ni zaŋ napari kpɛna ti wuhi ti wuhiri shɛli ŋɔ. Nasike, to zani. Kuli zani. Yɔɔnim ni kuli gbubi huuhuuhuuhu a ku doli yɔɔnim yɛltɔɣa. Naawuni Nasike a ni karigi ti yili ŋɔ di mi malila saha shɛli a ni yɛn paai ka bɛ kuli a ŋmaagi a ŋmani yili ŋɔ. Domi a karigi a ku tooi diri ma saɣim ka dima saɣa yaɣara. Dinzuɣu zom a Duuma Naawuni di gbubi yi ŋɔ yɛltɔɣa. A doo maa be wula o, o be wula o, dimli bala bɛ jɛla a daliri. A wumya bebo? Dinzuɣu bɛ o dɛdɛ ti yɛli ni yiŋɔnim yɛliya ŋ-ŋɔ zuɣu a yɛn be o mi biɛri yoli. Nyama, a yi be o biɛri yoli, yi yɛn dɔɣila bia yoli ka o sa ti bahi yoli. Yoli maa ka buta bala. To din pahiri anahi mi o yɛn kpila yoli ka yi gba zaa ka yi bahi yoli ka nyɛ ŋ-ŋɔ ka a bahi yoli. A wumya bebo? Di saha paɣa dirila bunahi, to yoli bunahi ka yɛn bahi chani maa. To dinzuɣu zom a Duuma Naawuni miri ka a doli yiŋɔnim yɛltɔɣa ka a wahala gbaliŋ di bahi yoli. A wumya bɛ o? N mi ni bɛ yɛla n di a zualinsi, ni bɛ yɛla n di a zualinsi. Dinzuɣu a nya suhila n sa kuli yina chani sapaɣa lɔŋ yili ka a ma yi kpɛrila la ŋun yi kuli kpɛrina kpe maa ka o kpɛna ka o mini o ti gbubi nahapari ka o ka tooni ka mali kpali ka mali ŋuni ka n yina bɔhi a mini o mini laɣimmi ni bɛ ŋun o na ʒini laɣim to a nyɛ lala munaafichi tali ŋɔ maa bɛ ku pila m maa dinzuɣu daadam mi daliri yi puhi nyama sheetaani lɛbirila buɣim ka na nti gbɛmdi li ka chɛ ninsal shɛba ban nɔrila fira. To amaa mi bi mi. Bɛn tooi kana yi nyih o ti kuma ŋɔ maa ka o bola ʒili ni o birigi a laasabu. Naawuni zuɣu yi mi yi birigi tab laasabu n yili ŋɔ, din malila saha shɛli a ku lahi di n yili ŋɔ saɣim. Ami, ka deegi a gba dini. Din tooi niŋ ka di nyɛla o nyami ka yɛri ka yɛri maa. Ka lahi nyɛ mun o ni beni ŋɔ maa, a gba kpahim la, a gba kpahimbu n-di shiri bela la. Ba yɛmaŋ mini o ni beni lala bini na ʒini kpe ti sunsuuni, di zuɣu n ku tooi baŋ yɛmaŋli n-nyɛ li bee ʒi. Ka wula ka o kpahim, wula ka o yɛn ka lala tɛhi lala bini na mini kpe o mini lala niri maa ŋɔ sunsuuni? Ihi! To a gba lihi n-la nimaani ka baŋ ni a daliri ka bɛ je, domin nimaani so ku tooi kpahim baŋ ni lala bini beni, di yi pa bɛ mirila taba. To lala yɛm bimbɛri ka yi mali ka yi bukaata yɛn saɣim. A mi nya a nina ni mɔhi ka ʒe m-buli a nini ŋɔ maa. To a ni bi larigi a nini ni niŋd o, ka bema ka a ni be shɛm ŋɔ maa, a ni kuna yili ŋɔ. A wumya bɛ bo? Hii! Lala bini na ʒi n-ti o gba min o sunsuuni ka o yɛli li ŋɔ maa, ka wula ka o yɛn kpahim baŋ? Amaa ni yɛla shɛm dɛdɛdɛ ka sa ti mali kari. Dinzuɣu ni yɛra ŋɔ maa, m bi bɔri ni yi zaŋ a ʒili ni n-saɣis a ka a mihir a ninni ŋɔ maa. Man yi bi bo suhudoo mini suhupiɛlli ti a, so n-kani ni tooi bo li ti a. So n-kani, domin ti ni kul di wahala niŋ a ni hal ka a ti ʒiya ŋɔ maa, nyama nyɛ a ko n-nyɛ ti. Lunsi mi n-yɛra ni nyini ŋun zali sala ŋuni n-zali buli. A bi zali sala, a bi zali binshɛɣu. To ti ni zali ŋɔ maa, ti yi bi bo biɛhisuŋ ti a, naanzuo ti niŋ ka ti niŋ a chuuta, a ashaara maa. A wumya bɛ bo? Naanzuo bahi maa ninni, a nya lala bɛ bo? Bahi maa ninni, m bɔrimi ni a kuli la doo maa yiŋa kaman bɛ wumsami. M bi bɔri ni a kuli doo maa yiŋ kaman a bela yili ŋɔ n-nyɔri ti laati ka ti chɛ a suhuyubu ti a ka a pari ti nima. A wumya bɛ bo? Naanzuo bɛ ni yɛri shɛm maa, zaŋ li bahi. Di gbibi li ka larigi maa ninni niŋd o. Di mihi a ninni, a wumya bɛ o ni zuɣu niŋ suhupiɛlli. A ninni larigi maa, man lee bɔrila ʒishee suŋ ni n zaŋ ti a. A wumya? Di zuɣu ni kul yɛra maa, n ŋmala nyuɣu. M bi bɔri ni a ma sa ti yɛn yɛli ka a birim. Di zuɣu yi sochɛba. Ami, ami. Di zuɣu Naawuni gaafara. Man pun ŋub a kusangara subu ninsal sangari din kul a tooi ti ti. A yi nya a nya kuli nyin dam mali ma na. Ah! Zalima ya ŋɔ lana, n kamina ni n-ti yɛli n nyɛla m baɣa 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 n-daa ti tariga. M bi bɔri firi. A na mi n-nya ma a dundɔŋ ni. A na mi n-kul nya ma a yili ŋɔ. M bɔrimi ni n kana ti yɛl a ka a yihi a nuhi ni a naba ka chani deennim maa. A ni chaŋ ti ʒini n-niŋ tiŋŋmaŋ shɛli n-tooi baŋ ni m bia maa ka tooni maa, n yɛn bɔhimi a ni mi n-doli m bia maa tooni. N lee doli ni a bia maa tooni, dabba n-kani ka n doli ni a bia tooni. Ka bia maa yɛla muɣisi a wula? Ai, ka ŋun mali mi bee o ka? O ni mali maa ka m bɔh a, a na mi n-doli o tooni ka baŋ ni o ka tooni? Ihi! N ŋɔya, teemi ni a bia maa paɣiba ayi ka o, paɣiba ayi n-zo yi yiŋa, ka bɛ lee kari ba. Oi! O bo paɣiba ayi ka bɛ yi. Woi! Piɛɣu n-lab neeg a nini. N neei ŋun ne. N yɛn neela a nini, a ni nyɛ tiŋ ŋmara n-wurimdi yiŋɔ ginda n-chani gabiri a maŋa, ka bi mi yɛtɔɣa gbunni ka tɔɣisiri li yiŋɔ tiŋgbani ni maa. O zo maa ŋun daa bo paɣiba ayi ka bɛ yi maa kul labi ma m-bɔhi chimchim bintɔɣisa bee ban nyahi a nini ni nya shɛli maa, bɛ ni lan labi yɛla. Man bia bi bo paɣa, ŋun paɣa bɔbu na kul nyɛla o na kul bo so ŋɔ. O ni na kul bo so ŋɔ n-nyɛ o paɣa, di zuɣu dim suɣilo, jaande, chɛl o. Kul chɛl o ka o bo o paɣa. Ka din ku tahi a na. Din, ka di lahi ku tahi ma na, ka din tahi ma na. Di yi kul nyɛ nyini, a ni deei li. To di yi ti poori nyɔni. Di yi ti poori. Di yi nyɛla n ŋmala ʒiri m-paai bia maa, di yi ti poori nyɔni, n zo bia m-bala. N zo bia m-bala, n zo talahi bia maa, n ku nya o yɛn kpe shɛli ka yɛn ni o kpe. N ku nya voli ka yɛn ni bia maa kpe. Di zuɣu ka n yɛl o, Yɔbu yihim o di puuni, ʒiri ka n ŋmani paai bia maa. Ka m bɔh a yaa, a na mi n-doli la m bia zama ka takahi ni vi, a na mi n-doli la m bia maa tooni. Bɔhim bɔri a bia tooni. I ka a niŋ wula baŋ ni o ka tooni? Sala yɛla ti ma, bɔhim bɔri a bia tooni. Tɔɣisima, tɔɣisima, ka dunia zaa di shɛhira, tɔɣisima ka dunia zaa di shɛhira. Dunia zaa shiri kul dila shɛhira ka o ku kul o ka ti nya. Ai, n ŋɔya. Yɔ ku kul o ka ti nya. Yi ŋmala ʒiri o ku kul o ka ti nya. N ŋɔya. So ka ti ma so Ka ka bia chaŋ yinim nyɛ ban daa. kpaɣili zalima. Bia yinim bee yini nyɛ ban kpaɣili niriba, eh, bihi, niriba bihi lana ya ŋɔ nima. Zaŋ a yɛla ti ma, man ka a bia ka kpaɣiri a bihi lana. N ŋɔya, ka a kpaɣi lan ka m bi mi. Zaŋ a yɛla ti ma ka ti ma. Nyɛ bia lan yɛn ni bi deem o ka o Ka a ti guuri na la pa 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 pa, N nya. bɔ a yɛn niŋ? Bɔ a yɛn niŋ? Shɛm ka n yɛn niŋ. Bɔ ka a yɛn niŋ? Shɛm ka n yɛn niŋ. Ai, kpaŋ naa man bɔ ti bu ti a bia. bia tiba a bia n-gari zo ka n chaŋ daa. Bia maa ti lahi bela a sani, ti ma tim ka n kuli ti tuum. Dama nyini mini o ka tooni, yiŋɔ zaa mi dila shɛhira. Nyini mini mi ka yiŋɔ zaa di Yaa shɛhira. bom a bia ti la a shɛhi, a bia ti la a kaman sani. Zo ka ti man so kaman chaŋ n daa. Shere haka, Zo ka ti man so kaman chaŋ n daa. O ba maa nini, di lan chaŋ yili maa ni n-je ti ŋmaŋ, a lan chaŋ nyin gbubi a yɛtɔɣa, di lan chaŋ ti Wo, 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 niŋ a ʒi a ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri, a ku tooi ŋma ni di chaŋ yili maa ni. N yɛla, yaa lan chaŋ. N zo n-nyɛ o, n zo, n zo paa m-bala mini o ni dɔyi yiɣisi. A ŋma ʒiri, a ku tooi ŋma ni di chaŋ yili maa ni ŋuna. A yiŋ n-nyɛ li. N yɛla mi yaa, Ka a yaa mi lan nyɛ maa chaŋ. yiŋa. Ka wula ka a ŋɔ ma ni di lan chaŋ n zo yiŋ? Yaa yi lan chaŋ, A nyin zo ka gbubi a ti man so yɛtɔɣa, nyin kaman ni gbubi ma dɔyi. bia yɛtɔɣa, di zaŋ bia maa yɛla bɔri a Ee, shiri naba. n-lahi ka a yɛn yaa, amaa di ma ni di lan chaŋ yili maa ni, ka a yiŋ n-nyɛ li. Ka di maa ni ʒini doli o tooni ka nya. So ka ti man so ka n chaŋ Yaa yɛla daa. chaŋ. Paɣasaribila yɛlimaŋli n zo so n bɔri ni o laɣa n yi kpɛrila so n nyɛ o nyɛma ka zaŋ a yɛla bo ma hali ka mi lihi n tuzo paɣa n nya di tu ni a yɛn kpɛ zaɣ biɛɣu shee ka n baŋ ka daŋ yɛla a gba a be ka puuni ka o nyɛma yɛma ni o bɔrami ka puuni ŋuna n ku yɛn ʒiya n daham yin ti yɛn ni o bɔrami ka mi lihi a zaa ni za shɛm maa Naawuni zuɣu a bi sibisi o a zaa ni za shɛm a sibisi a fa titali bee ninvuɣu so ŋun ni yɛn di Yaawuni gbaŋ ŋun ka a sibisi kamani ti ni bɔŋɔ nima dom bakɔi shɛli kanna ŋɔ n yɛbi n daa ka ma mi yɛn nyɛ Yaawuni gbaŋ la bɔŋ la ayi. Ka shɛhira gari pɔri man zaŋla o binshɛɣu kam Naawuni zuɣu na ni tooi. Ŋɔ maa ŋɔ Naawuni zuɣu din ka o mali chiri o kɔre nabi ŋɔ shɛhira gari kɔre o binshɛɣu kam maa ni kuli niŋ maa zaŋ li ti o a maɣasi o. Ka ŋɔ yi ti chɛri daadam yo kɔbu ŋɔ ma di saha ma forest yɛltɔɣa. Dina dina ban ti ŋɔ maa gba simisi malila ŋmahiri dee bini ŋɔ maa malila n chɛri wahiri dee flowers binyahari. A gba bi basiri nyaŋa a nyam di pun yɛla ye a sibisili di ninvuɣu so ŋun karim bee ŋun yɛn di yaɣu ŋɔ to labirita mi ka nyɛ pam yɛlimaŋ yaŋa n karim alikuran naali n karim litaafi ka naali ni kuli bi kari shɛli nyɛ waara konko ka n bi karim waara ŋuna n bi karim waara amaa litaafi n bɔŋɔ alikuran n bɔŋɔ n naari n zaa n karim n naai a gba bi di zuɣu kamani kamani lihi ka pam mani ni tooi nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn bɔha ŋun kam yɛli ni o yɛn bɔrimi o saɣi na o yɛn ŋmaala ʒiri ka zo ka chɛ bee o bɔri ni o nya o bɔri ni o baŋ a paɣa tali ka zo ka chɛ a man mi ŋuna yɛlimaŋ mi kaman yɛra ŋɔ. A mi yɛliya ni a karim litaafi boo ka karim bini bɔŋɔ Kuraani. Kuraani. Ka bi karim. Waara konko ka bi karim. To mi di bɔrila ŋun karim waara. Don waara ni yɛn niŋ bi karim a bu konko ka n zani. A bu di konko ka n zani amaa n kan kpalim ma ŋun zaa ŋɔ. Man bɔra ŋun kuli naai waara zaa. To labira ta n bi naai waara zaa ŋɔ amaa n suhu suhu biɛhi ni n karim pira amaa n mini a yi kpe ni niŋ a mini na ni karim waara naai. Eh? A bi karim waara maa a chɛrimi ka n gari. N ni yɛli ŋɔ di tu ni a gba dee a lihi ni ni dɔn. Ee n ku tooi saɣi. Ai saɣim ni yɛli tɔha biko ninvuɣu so ŋun dom ninvuɣu so ŋun yina ti di yɛli ni o bɔri ŋɔ maa baasiri nyaŋa niriba zuri o nyaŋ ni o malila gbumbu ba a gba so niriba ni zuri o nyaŋ ni o malila gbumbu ba di saha yo kpiŋ ka bi boli o maa eh ni ninvuɣu nyɛ ŋɔ mi zaŋ a yɛli ni a duli o yɛn bahi a la yuli dom o bɛ chɛ ka di lura a gba a bibu eh o bɛ chɛ ka di luri ŋɔ di saha nyɛla yɛli eh niriba bumbu mi nyɛ yurilim a mini paɣa bɛni ka i gɔndi taba bibu o zaa bala Ehe, ka lari nima taba yurilim maa m-bala. Ka goli ka nima. A mi nyɛ mi nyɛ nim ku mi la ka paɣa mini doo ku daa bi gɔndila taba ka nyiini nyina ka lala nyɛli zuɣu kpibu dina. Ka daa mi bi ni bɛn buɣi ba lan yina ti bɔri bee a mi bi ni so yim na ti bɔri ba, ka gba taɣi ma zaya ni a lan bɔri ba, wula ka a leei? Ni lihi a shɛli nyɛmi dom man kɔli tim ti buy water ka pa buy water n ti kpari ŋan gba yuli bi kparita niri mi bɔrila duu naa mini doo maa bɛni ka di lura a bi kulila doo ni biɛɣu ni ki zaa lihiri taba a bi yɛn kuli so maa ma paɣa n ku ba yi zaa lihirila taba ka bɛni Ee, di ka shɛli man paɣa kpee maa. Din mali shɛli man mi ku tooi chɛ ka o bahi a yoli man ku saɣiri ŋɔ. Zuɣu zuɣu kpee ka chaŋ ka ti ma puu amaa nyaa yɛli gbubi bu bala ŋɔ ni chani maa di paagi o n bo i chɛ ka o o ni taɣi zali. Haba m bi zɔri dabiɛm mani man ka booni tɔɣa. To man maŋmaŋ yɛn chaɣi bi waha ka a baŋ maa yɛli bin kɔbigi. Man bihi ka a ŋmɛ maa di paɣa m paɣa Naawuni yi shɛli shee yi di ŋmɛ maa lahi. Eh. Ka ka diri zaa ka ku ʒiya ŋɔ ka paɣa ti nya ka a kana yɛn yɛl o shɛm o teei ka Di gba kpɛra alijanna paɣa yi nya a bi kpuɣim mi. Nyama. Kaman yɛl shɛli a ni diri ma maa, n na bi gbahi li. You make me confused. I don't understand. Why? Eh? Fiila gba a diri ma shɛm maa. Yɛli ma di nini ni ka ya ka a zaŋ lɛbi kuntu kuntu wula ka di yɛn niŋ soli? Eh? Yɛtɔɣa din ka bi yɛla, yɛli ma din sani yaha. Yɛtɔɣa kura maa bee din sani ka a nyin bi garita. N garila wula? N garila wula? Ma bihi bi yɛla yɛtɔɣa yim ka bi yɛla yɛtɔɣa yim ka di bi niŋ. Di pala yim ko ka bi yɛri ma li dam ka n ni ku yɛli ni ni ku chani o ni bi so taɣi ma mi zali na yɛli ma lala yɛtɔɣa. So ŋuni so ŋuni taɣi zali yɛla la yɛtɔɣa so ŋuni. Ban ku be a kɔbili ni ban be a kɔbili ni. Ni bia a yi lihila bia ni a gba nyina ti vuɣi ka o gba niŋ wula ka o gba yula a yi lihi o ka o nyina bili o gba ti ni ti lihi ka a di niŋ wula ka di vuɣi to amaa a nya a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ yɛtɔɣa bili ka a yɛli maa o a yɛli ni ŋun be ŋun kɔbili ni gba yɛla la lala dini n-wuhiri ni kaman ni wumsiri shɛba maa gba toori ma mi. To dunia ŋɔ mi lala m-bi nyɛli. A na mi wubisiri so ni o ti yiɣisina ti yaha, ka ŋuni nti yiɣisina nti piri a shikuru ti niŋdi a zamba m-bɔri ni a yɛlli kam di labi nyaaŋa. To amaa man dumi tam ti Duuma la Naawuni sochibigi ka du n-tamya. Ŋun kam tuhi ma din lab o saɣiŋga ni ka o di kani. Lala yɛtɔɣa ŋɔ maa din yɛn ka lala yɛtɔɣa zuɣu ka ti ʒiya ŋɔ. A'a, ni Mam ku tooi yɛla a mi yaa, yaa baŋ maa yi niŋ shɛm ka amiliya maa lo yoma. Ka m mi yɛla yaa, yɛli ku tooi niŋ ka n yiri yɛla ni, domi a ku tooi ka a ti kuhiri niŋdi ma n-yɛri ma ka yi ni so n-yɛla ŋɔ so n-yɛla ka n ti yɛla wuhi ma lala nira ka a bɔri ni a yɛli ma ni a ku wuhi ma lala nira. Amiliya maa ku tooi nyaŋ ma. N to zani ma, n to n zali la amiliya maa di bee lahi paai goli bakɔi ka ti yɛn zaŋ lo amiliya maa. A wumya? To nyama yɛn yɛla la binshɛɣu, n. Paɣa n yi yɛl a lala yɛtɔɣa maa, to di tu ni a gba niŋ hankali ka chɛ ka a hankali ka di tumdi tuma. So beni yaa, o ni tooi bɔri binshɛɣu ka kɔŋ li, ka nyɛ ŋun yɛn nya li maa ka di zabir o ka o bɔri ni o niŋ a zamba. To ninvuɣ so ŋun yɛl a li maa, a yi doli o maŋmaŋa n-ŋɔ o doli ma n-doli ma n-doli ma n-doli ma ni n zaŋ o dɔni ka n zaɣisi. Di ni chɛ ka n di bɔri ni n bɔh a ka a wuhi ma ninvuɣ so ŋun yɛl a li maa. Sokam gbibila sokam taarihi nuu ŋɔ ni o? Eh? N gbibila sokam taarihi n nuu ŋɔ ni. N to a ni gbubi sokam tahiri a nuu ni maa, to ma ban so ŋun be ŋun bee mi ni o yɛtɔɣa shɛli be a nuu ni. Yin ŋɔ yaa, di mi yi nyɛla doo, di mi yi nyɛla doo, n daariziki shɛli ni mali maa yaa, dini n-zabiri o. Nyama ni n ni yɛn lo amiliya ka a nyɛ paɣ viɛlli ʒiya maa yaa, dini n-zabiri o. Chama nti niŋ a laasabu kam zaa n-zaŋ na ka m bo liɣiri ti a ka a chaŋ ti dali bakɔi dibayi sunsuuni ti yɛn lɔla amiliya maa. Ka di Mani ka n-zali a. teebuli maa kabili. Ti yi na chemi ka kpahindi dunia biɛhigu, to amaa din pa zali bakɔi dibayi ti yɛn lɔla amiliya maa. Mani yɛl a lala yɛtɔɣa maa. Nyama, a muɣiri. Nyama. Mara damiya n nyɛ bia maa n nyɛ o deba oi nyini nyɔ ni tuya ni tuya girigi la bia ŋɔ nyɛ nyɛma man niŋ maa taɣi mi nyɛli ŋun ŋmali ŋun kpuni ŋun ma ŋun kpuni ŋmali ŋun kpuni ka n kɔba nyɛ ni maai ka Nya ŋɔ ma ni mi kpe ŋɔ ka o ŋun nyini ma n ku niŋdi o yɛn nya m ma ka nya maligi nyama ka mi ŋɔ maa kpab o noli ni duri ŋani ka mi maa mi ma ni maa e o num muɣi ma nya nya o numa nima ŋun ni nyɛri ŋɔ o ŋun ni nyɛ o maŋ ka ŋun ni nya bɛ dɔɣi mi nyɛ mi nyɛɣu nyɛ nee mi kuli ma ka chaŋ ni a niŋ a nyaara eh ni maɣu muro da nyaara ŋun ŋun nyɛ tiŋlana eh ni yuɣu ŋɔ maa nyɛ nee ŋun ŋuno to nyɛ mi ŋun mi ŋma ba la di nuɣi amaa man kuli nuɣili bi ŋɔ ŋma ŋun ŋɔ nam nam ka nyɛ ma bahi bɛ ni kuma Naawuni ni muha nima to mi nyini mi jaɣ a mi ŋmahi ŋɔ ni ka lee nyɛ ŋmaa ka mi na ko kuma a ku noo niŋ ma laa mi ma la man niŋ o ŋma ka nuu ŋɔ ŋmani ka di ŋmɛ nuu lam a ka nuu maa ŋmɛ nuu lam a oi mi ma mi ma la ina nyu wa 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 to ma nyu ya ma nyu a nyu ni ya nyu n yɛla a yɛltɔɣa zaŋ tu a shɛm ka ti maani ti yuli shɛm a nyɛ piligu ni yɛma shɛm nyɛma nyɛma ni daŋ a nina kpɛla a kpali nyaanga Maya din tuna a yɛrila ŋun na shitɔɣu ka sokam mini ka gbahi o kpɛna maa ŋun ya yaa na a kpali nyaanga maya n daŋ naa mala zuɣu naɣini n yi basiri nyaŋa yaa naa naŋgban fɔhimi ka pari man bɔya o yɛn a pari mi so pari gam zaa ni na kana ni man chɛ ka a ba ni a ba nyɛla sheegi ka a ma nyɛ sheegi ka a mamaŋ nyɛ sheegi ka a tuzobili nyɛ sheegi ka a shito shɛli a ni be maa ka di gba mamaŋ nyɛ sheegi nti pahi mamaŋ suhu ni daan duuringa mɛ mana ka man ku saɣi ya wula ka ya wula ka ya man ne niŋ azansi gba n yila dee n timla n suhu n bo 5c ya ya ne o ye saɣi ma zaŋ ti a yɔn ya shɛm ma di saha man bɛn sɔŋ ma ni ni zaŋ 5c maa ti kaya ni kaya ya na tuun za ka yɛ ni pɔi ka a nyɛ pili na O nyɛ nyaŋa mini mi nyɛ nyaŋa ni mi nyoo. Naawuni nyɔɣu ni mi nyoo. Ni ma bi ku chɛ na mi nyɔ kpɛŋ zaa ni yim nyɛ. A yɛli so a yɛli ninvuɣ so a mili o yɛtɔɣa ka yɛri maa maya mani ŋuni n-lib o maŋ ka yɛli ni o bɔra mani mana mani ŋun ʒi mani Amaa mi maa ya. man ŋun ku ʒiya o yɛn di gu kpɛŋ ŋɔ ka n ku tuɣimi ma ka bɔra a tɛha shee yɛn nyɛma ya mɛ ka ka n tɛha yɛn bɔra shee yɛn nyɛma. ku saɣi ni bɔra. Oi! Mi ma kpahi ŋɔ. Mɛ a lan bulo n ka yim ka yɛn bɔra n puuni na ka kpahi na lan bulo zuɣu man ku saɣi chaŋ ti zaŋ bia ŋɔ tooni a o bihi gba ku tooi varisi ma ka ta ka di nyɛma ka yɛn bulo a lan bulo na a chɔɣi ya. O niŋ mi nuɣuri mi ka mini maa nyɛ mi nyɛ nyɛri o. A chɔɣi ya. Bia ŋɔ nyɛri o wula ka di nyɛ ni na ka yɛ ni. Mo yi no no mo yi no nyɛla i i o mo. Di zuɣu a nyɛ o di zuɣu ka bi ma ya a lan bulo n lab o maŋa ka yɛ ba no bɔra maa man yi yaagi noya yɛn bɔra din ŋɔ shee yɛn Ŋun kɔhiri maa ka di. O yɛn ŋɔ niŋdi shɛm. Sɛti din mini dini m-beni. Anabi nima alaka. Tamba Karuna. Naawuni zuɣu kai ai kai. A nyɛ yi nima Naawuni ni bɔhiya pam ka a mi ka a ŋmari ʒiri a ni ku lihi ba maa Karuna m-bala a ni ku lihi ba maa o be bɛ ni ka pa ʒiri ni yɛn kum o zuɣu Naawuni. Ni yi niŋ ŋɔ, a yi ni nuɣili mini yi maa, di ni ŋun nyaɣirimi. O ni ku ŋari ŋuni nyaɣ ŋari ŋmahim nyaɣi ŋa. Nyama mi ba nyama nyama ŋariba ban kpɛra. N kana maa, alaafee ka n kana maa. N ti ba yɛm. Ya bini maa amiliya maa, ya din vu mirina shɛm maa bee din pali maa, man di yɛn kana ti yɛra ka a di mali di laari sɔŋ ka n che ka n zonim bini naan yi pali ti dali m mini Abuya amiliya maa ni kana ti deei. Dama Abuya amiliya maa o ni be shɛm maa m bi dihi o tabili. O ni tooi kana kpe ti deeri a laɣ shɛŋa ka m bi mi di yɛla. Amiliya di ku tooi pihi bee? Ai, m pihigi mi n-lan nyɛ wula? Di ku tooi pihigi. La? Di moliya pam ni di lan pihigi. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli a, dali maa yaa malila a laɣiri maa sɔŋ, dali maa ti ni kana ti deei. N daa zaŋ laɣ shɛli tahi ni a zaŋ sɔŋ 30 million lala liɣiri maa beni. To kpuɣim li n zaŋ tahi a yi kpɛri lan maa ka yi kpe daa maa ni ti da binyɛr shɛŋa yi bɔri ni yi da hali chenji yi guui gba nyin zaŋ ya. Maa laɣiri dali n nyɛli. Maa laɣiri di zuɣu ka yi kana ti yɛra. To Naawuni ni pahi ti. Naawuni pahi ti a laɣiri dali. Yaa yi ti chɛ du su kom. Di yi tooi bela ni labi. Ka daa lahi dali nyɛ daamiliya. Wee Duuma Naawuni, ka lala laɣiri dali n-nyɛ n daamiliya, ka a laɣiri ʒiri n-nyɛ n daamiliya, wula ka n yɛn niŋ? Binnamda naa ŋun zooi ka bara, tihi ni mɔri lana, zuɣusaa ni tiŋ lana, m bɔri ni a chɛ ma ka n daamiliya ŋɔ lu ka n daa shiri liri. Nyini n-yɛli ni a yi kabi daadam gbali, a ni lan wuhi o ni yɛn kpahi shɛm. Nyini mi n-kabi n gbali n suhir a ni a lan wuhi ma ni yɛn kpahi shɛm. A bi nya din jɛbigi ma shɛm ka n zaŋ maŋ tiri kuɣu maa. Amaa a mi ni yɛri yɛla maa kpaŋ maŋ pam. Kaman yaa maa mi liɣiri ni be shɛli polo so kam ku mɔndi mi ni o be nimaani m-bɔri ni o yɛli yaa zaɣila maŋ kpaŋ m maŋa zaɣila maŋ kpaŋ m maŋa to lala m-bala maa. Piɛrila a gba ku zaŋ a liɣiri ŋɔ daari ti biɛɣu kam biɛɣu kam. Ai! A ba m bi daari ya m ba liɣiri maa ŋɔ m mi naan ku su li. Di bolila yuli ni mani n suhu zuɣu amaa ni chi kpɛrili bɛ yɛn ni ni yɛn dala m ba yaha ni ni Oi, a ni dala m ba yaha yaa. Ka laa di Ka da nyaanga ka drinks pahi. ka laa di nyaanga ka di yɛltɔɣa shɛŋa yɛn. Amiliya amiliya ni ŋubili maa ka di bo soya ŋubi o gba. Asia bɛni. Asia. Salama mani. Oi. Oi Asia. Amana ba. Ni ti zuɣu sɔŋ. Naa. A nyɔŋ ni daa yɛra. Naawuni yuwa. Daa ka n ti ku chani na. Yɛli ni daa yɛra la chɛ fila ka ʒɛmi. N daa bɛ yaa chaɣ n bia bɔri paɣa. Yɛla. Oi. A nyɔŋ ti bi nya yaa. Shɛli nyɛla bia maa. A wumya? Man bɛn bɛn ti paai ka o kuli yihila bia maa bahina bɛ kuɣinli. Asia. Bɛ kpulli. A yaa kuli nyo a nyɛ o ba. Man ni wumli dahima ka man chaɣ n guuna ti nya Asia. O, man kuli lan dam. Ai, ai, n daa yɛli Asia yi o ku maami o maŋa. A wumya ka n dee kpuɣi bia yaa. N di wɔhiri bia waa. Wumma gbaai la ni o ko ma m o nyɔɣu ni mɛ ku chɛlima chɛlima nyam ka n diɛm kuli chɛlima ka n diɛm ka Wa zaa kuli diɛm o. Wai! Yaha n yɛn kpe yi n shiri kuli mali n liɣiri ka yi nyima shɛli kam bi zaŋ ma fɔŋ ŋɔ nima bi ti ŋmaŋ zaɣ yinga kam nyima yi kpɛri ma diri yini ka yira. A wumma a ʒiya ti ni zalila waa. N ŋɔ yaa. Ti ni zali waa. Ma waa ŋɔ ŋun ŋuna. Maa mi ka waa je paɣa napɔŋ. Zaa. Ti ni zali waa. Di diɛm diɛm ti niŋ ma naani goo ŋɔ ka n wo goo ŋɔ wuhi fɔŋ ŋɔ Ti ni zali waa. Dama fɔŋ ŋɔ nanim yaa. Bani mi bi sɔŋ ma go shɛŋa ni noli ka di kuhina. Ŋmari ʒiri. Ŋmari ʒiri ŋɔ man daa pun yɛla yaa maa maa maŋa chuɣu o bo. Wai. Yaɣa di yɛn zaŋ li. Bɛ di yɛn ti ti yɛlli. A bi yɛn ti ti yɛlli. Ti cham daa. To. Wai. A bi yɛn ti ti yɛlli. Amiliya ŋɔ Haji maa text message ka bɛ ti ma ni binshɛɣu kam niŋ. A yi maa mi ni nyɛ zaɣ Mandila shee ti chaŋ hali dee o yuli ti yɛn zaŋ o gba chaŋ o gba bɛ n-booni o lahiʒia shee o gba niŋ hashi. Bɛ n-booni o lahiʒia ka che ti chaŋ bɛ mirisi kpihi o gba nina. Yi kali bɛ mali li. To man naa yaa chɛ ka bɛ mali li maa mi a kamani din shɛm n bi bɔri binshɛɣu din ku yɛn tam a suhu hali piɛla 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 piɛla. Binshɛɣu din yɛn miligi a suhu di miligirila n suhu. So n ku bɔri binshɛɣu din ku yɛn chɛ ka a suhu ku maagi. Nyama binshɛɣu kam ka a yi bɔra nyin yɛlim ma. Nyama bɛ ni bi ti soli ni ti kamani ni ti da plane nim zuɣu n dee n dala plane ka di nyɛ a private a yaa yaɣi loori shɛŋa a yuli to a bi nya a piili man ŋɔ man bi bɔri niriba suuri ayi o man ku bɔri a mini suhu yinga. No a gba zaa lihimi binshɛɣu a ni ku dɔɣi bia maa ka o nyɛ paɣa bɛ yɛli ma mi ni aliheri nimaani ka n daa ariziki yo. A bi nya lala. Nimaani n daa ariziki yo ba ka taɣi yira o bɛ shɛm maa ka n tom taɣi pahi. Siɣili n nyɛli n yab doo ka n siɣim napari ti n bi gbaari ma bɛ niɛm a bi mi lala ti n bi gbaari ma bɔ zuɣu n chɛ ka n nyɛ nabia maa. N ba yiri be o nyɛvili ni to n naan zaŋ a chaŋ ka o ti karim ma ti taari woi ti be pam bin gbaarisi ti n ku tooi gbaai ma. So ni muna woi a ŋmanila n nyɛvili di ʒiya ka ti lahi tɛha ni so din niŋ ma tim bee binshɛɣu ti n ku tooi gbaai ma ni woi a ʒiya n tim pam. shɛli mi n-kani ka yɛn yaai ya. Mani ku zaya ni n shee Don bi mi a gba suuna ni be shɛm don man tiya yɛn nyini ka yɛn tiya ni ka mani. A niri yɛn yɛli ni ka nyina a niri niŋdi binyɛri shɛŋa tira a yaa maŋmaŋ ku mi ni ni niŋdi binshɛɣu tira ya ŋɔ amiliya n-kani ka o yi daa niŋdi li. A ʒi maa ni ku be a suuna a mi a ni ti bahi boli ma ni a ʒiya. Buyi ka bolli maa gba tabili n-kani tabili n-kani n-niŋdi lala tiri o paɣa ni niŋdi binshɛɣu tira bee ʒiri ka a mi gba ku chɛmi ka chɛri ŋɔ ka di ku lura ka di ku lura a bindirigu kɔŋko ku tooi chɛ ka n chaŋ ti kpe so yɛla ni domi a handwriting is very beautiful. M ma mini daa ku yɛli ni paɣa ŋuna a ku chani lamlam ka wula ka duɣili saha ni paɣa duna a duna duna. Laa n-nyɛ li ma bee n-chɛ ka a labiri chɛrigi maa ka di luri shɛm maa nyama n so gba zaa ku ka ka ti ku di o ku dirigu n ku mɔɣisi o ka di ku pip pip o ya chuɣu lam maa pahi man na ʒi yɛla To a bi nya a dibisi a ni paɣa foma n po na bi bin yɛli ni niri mini o paɣa fiila shee o viirila o zonim daashili n ku lahi yɛli li. Bɛ ti paai n-du maa tuli maa yaa bɛ tuhila laati. Maa mi ti yɛn maa mi n-kpe bɛ pɔra. Ti mi bi tuli tulim pun wɔba na ka a na ti kpɛri tulim. Yɛlimaŋli. Dama nir ku tooi yi tulim ni na ka a ti kpɛri tulim ni. Ma di saha oho yɛli n nyaŋ o. A yi zo a loori maa ni air condition kani ma ka lu wuntaŋ wɔbu. N zoya maa mi ni palli mini dundɔŋ ŋɔ ni bi pɔra ni ku yi din ni na maa. Oi n zo ni ni ku do laɣiri ŋɔ maa ni maa di zuɣu ki aba kpɛni ka a yɛn yɛli ni ai. Maa mi ti niŋ ku domi niŋgbun maasim maa. A mi ʒɛli hoo. Ʒɛli di nyaami. N zo a ʒɛba a ni kuma. Ai n zo a dahi ŋɔ a lan taɣila shɛli. N zo maa mi ti niŋ hali. N zo kaman ku bela n piɛli yin piɛli gaŋ ŋɔ ni. Amaa nyini bɔri ka be din ni. N zo yi niŋ ku dola laɣiri ni. Ti lee ku doya ŋɔ la wula. N zo Naawuni zuɣu di mini n ku do laɣiri ni zaa maa n niŋgbuna ŋmanila bɛ zaŋ ma mi pa buɣim zuɣu. Wula? N zo maa ni yuŋ yi paai m be napari yɛn ku ma mi. Wai! Wula? Di mini ya ŋɔ nim ni daa ku zuri o nyaaŋa ni o ka tooni maa zaa man nini mi lan niŋ. Ni yɛri a maa, man tɛhila kaman bi so ti ni dɔɣi ŋɔ maa, ma o puli kpuɣibu ni ma lala n-daa be o daa ku biɛɣu yuŋ daa yi pa o ka o yɛn no ma la lala hali ka biɛɣu ti neegi ka m mi la yi dɔɣi din taɣi ka yaa maa ti na ku kpaŋsiri ma. Ka ya yɛ din pahi shɛm maa ni ka a ti pii ma la shaawara, di zuɣu ka n kana. N zo, a ni ka a ti mali ma shaawara ŋɔ maa, m bi jɛndi baŋ a ni bɔri shɛm, a bi tu n-teei ma. N zo maa, amaŋmaŋ mi yɛtɔɣa ku tooi muɣisi ma ka n sɔɣi li. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ma ni bɔri shɛm yaa, man di bɔri a ni yɛn niŋ shɛm sɔŋ ma ka yaa maa baligi ti ma. A yɛri ma mi la, m mini a zɔri ŋɔ maa ŋun yaa, a wum Dagbamba ni yɛri maa ni n chani tɔbu ni yi bi sɔɣiri tab tɔbu ti ma. Ti ni yɛn niŋ shɛm yaa n-zo. A mi, m bi bɔri binshɛɣu din damda zuŋɔ lu a laaba ti ku tooi chaŋ. Amaa a yɛn yɛli a mi yaa, m mali kpee so. Lala n kpɛm maa, o bi tumdi tuma ka di zaandi soli. Di zuɣu yɛn zaŋ a mi ka ti chaŋ lala kpɛm maa sani ka o ni tooi ku baligi a yidana maa dabilim ka di saɣisi din ku simsi ni doo dabilim di shɛm. Ayi, o yɛn baligi li mi ka di saɣisi ka di niŋ doo dabilim ni ku be shɛm ka che a ni kana ti yɛli ma n zo n yɛma ŋmaya pam. Ayi, ti ku tooi chaŋ. Di ŋuna sam zaŋ loori na ti kpahi ka ti chaŋ bee wa. Laa. Ai maa mi. N zuɣu a ti n ti kuma. Paɣa dede. Viɛlim din nyɛ a mi yoli maa. Ni ku yuunda maa. N maŋa a ni. Yaba zo n je lala. Yaba n be na para ma o pun ma mi bindirigu duɣibu ka yɛli ŋuna chaɣa ka ni o zo so n yɛn kari o sani ni di zuɣu n yiɣisila tuma ni ka o mini o doli na ka yɛli ŋɔ chaɣa n daŋ na ti pii ma la shaawara n ŋɔ mini karima. N yaba alaafee ka ti kana maa. N nyɛ n yi kpɛrila ŋɔ ni daa niŋ amiliya ka ti zilisiri ni o yidan ka tooni shɛm. Ashee o yidan maa malila tooni. Ka n yi kpɛrila ŋɔ ka ti yɛli ma ni yuŋ ni paai ka o yidan ŋɔ bibigi o. O yi nini o mi laa hali ka di bi ŋmani ninsala n-nyɛ o. Ka o kana ti fabila ka n yɛn yɛli ŋuna m mali n yab so ka o tuma bi zaani soli. Ka n yɛn yɛli chaɣ n zaŋ o zo m-paagi a ka a lee faai ti bahi ka chɛ n yi kpɛrilana maa fabiliya ka. Oi! Tɔ! Yi chandi viɛla, din na chaŋ m-bahi n yab niŋ kom. Oi! N yaba ti bi tooi teei ʒi gu ʒiɛɣu na, ya ni zaŋ ŋɔ. Yi bi kpe Tamale daa ni. Tɔ! Yaandi, a ʒini a tana. Yuɣi yuɣi, paɣisara gaŋdu, nachimba gaŋdu, bukpahinim gaŋdu. N yabinima, yi kom bɔŋɔ ka n tiri ya zuŋɔ dabisili ŋɔ. Din mi paɣisara mi nachimba, ka paɣisaribila zo na ni o mini o yidan kɔŋ ʒii kɔŋ duu. Ni o gbibigi o yuŋ ka o kɔŋ ni gbihibu ka di niŋ go galigi zaŋ ti o, ka m bɔri ni n yabinima yi nya faako n-zaŋ ti ma ka n ti bipuɣiŋga ŋɔ ka o zaŋ kuli ti nya vuhim dooshee n-dɔni. A ʒini a tana yuɣiyuɣi. Yi bela mɔɣu ni nyurila sibisi dulima, nyurila kɔr dulima, nyurila bambuhi dulima, yi nyurila kɔr dulima n-yiɣisi zani tia ŋɔ zuɣu kirimboo buɣim ka chɛ nyɔ. Yaandi, a ʒini a tana. Paɣisara zom na ti di kpamli yiŋ ka nachimba zo na ti di kpamli yiŋ. Yaandi, n yaba, yi kani yin chɛla ka n yiɣisi, to yi mi yi beni yin chɛla ka n la, ka bihi maa kuli ti la. Yaandi, a ʒiri ti ni bo tim tin ya tim, tim maa yuli m-booni Kosoli mini o paɣa Kuligɔŋ. Alizambirigu gaŋdu a mini a paɣa yaɣa yaɣa sara gaŋdu nachimba gaŋdu paɣa gaŋdu soli gaŋdu yaandi a ʒini a tana koi o bɛ nandamda pun ka dolisiri na nyuri mɔɣu kara kom maa mi yaa a mini a paɣa di boni yaandi o ti tali wuhi biɛɣu o ti darigu ba saa ku labi galli Nachimba gaŋdi kukpahinim gaŋdi sonim gaŋdu. To, shee ka a yi kpɛrila maa, Naawuni yi kuli duumbiligi ni ka di sɔra. Din sɔri duumbiligi ni maa ka a bo ŋmani gba kabiga n-kali niŋ n-zaŋ ti niŋ bindirigu maa ni. Naawuni, a ni nyaɣi dabilim maa balibu. Naawuni. To, n yaba, ti saha ŋɔ duumbiligi kani. Maa yi silimiin duri maa pumpɔŋɔ silimiin duri ka yi kpalim mala to shinshaɣu garo nyaangi maa yi shinshɛri la din tooi so nimaani din tumdi tuma maa wumiya di zuɣu amiliya kuli chɛ ka a suhu doya maa wumiya chɛ ka a suhu doya wai a yidana maa a bi baŋ o ni ti lahi gbihi tam a yɛla ka a kpahi neegi o ji Wai faako shee ka yi kana maa maa wumiya ɛɛn kulimiya naa ni sɔŋ ɛɛn naa ni sɔŋ kulimiya niŋdi amaa yi lee kuna yi miri bee kuɣusi ɛɛn. Kpɛrilana, a shee pun daa kuli yo kpiɔŋlan nyo maa, yo kpiɔŋlan n-shiri nyo. Zuŋɔ ka o yɛli ma ni alaafee, ka n naan baŋ ni kaman bɛ daa shiri ʒiri o nyaŋ ni yo kpiɔŋlan n-shiri nyo. Kaman wula yo kpiɔŋlan? Ai, yo kpiɔŋlan nyo, yɛli ma ni o ba ni alaafee. Din tooi niŋ ma lahiʒibisi ni bɔhiri ni kaman a gula yo kpiɔŋ la ŋɔ maa. N yi kpɛrila n daa ka a ti yɛli ma ni o yidana ka o ni yɛn gul o. O yɛn gul o maa ya ka o ni ti mi bo maa, ka n gba daa na fabili di yɛn yi n gba yi dan yi gbibigi maa. Ka a ni bo ka a zaŋ yɛtɔɣa chaŋ ti yɛri a A fabili mi, di pahi n daa zaŋla yɛtɔɣa Mii maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga o. Na, hal o ni daa o ni daa fabili maa ka di niŋ ma yoli ka n daa zaŋ o chaŋ kpee so sani ni o ti mali o yidana maa dabilim ka di saɣisi ninsal dabilim ninsal. Ka a daa bo o. N daa zaŋ o mi paai kpee so ka o daa sɔŋ ti ka o yidana maa. Ka a nyini zaŋ o chaŋ bo a o ti o tim o ka a ti niŋ ka o yidana maa bi baŋ kpaŋ. A shee a kpɛrila afa nima yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Bula ku be. N bu sheeji. Chuta bo ka bia ŋɔ ti tum ma shɛm ŋɔ. Kai m mini sheeje ku lan kpe. A ni daŋ bɛn yili ŋɔ maa yusi ma ni ma ni. Bia bo ka a dɔɣi ma. Yɛlla kpɛrigu. Amaa zuri ŋɔ yaa, di mi ŋɔ ka yiri ʒim zabira, amaa yɛtɔɣa ŋɔ nuu ku tooi kpɛri. Yɛlla kpɛrigu. Wow, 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 wow. Yɛlla kpɛrigu. N dimo dirimo tolo lɛrili maa n-ti kpi o connection. A bahi ma noli n-dimo. Ma nini tiɣi a pam. Chɛ ma. Tɔ. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. N alaafee bi timam ni ka ti bia connection. Yɛlla kpɛrigu. A dɔɣi fili zuɣu maa. Ka o guhi guhi shinkafo fiɛbu je m-po naai zuɣu ka tooi chɛ ka o mali bahi o noli ni ka wuɣi li ka niŋ o nyɛ chi dirili maa. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. To a kuli m ba chɛla saŋnarigu chɛba chɛb saŋnarigu to a yɛm yili ba kuli ti beni. To nahi nyɔɣu a bi mi a ni a nahila nyɔɣu. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. A bi kpaŋ maa o ka sa kpaŋ kurili zaa mi gba chaŋ gɔhi bin gbubi kpaŋ shɛm yaa. A yɛn gbaai kpaŋ a gbaari o mi ŋ-ŋɔ. Yɛlla kpɛrigu. Jarana ya yandi, o ya yandi, jarana ya yandi, o ya yandi, jarana ya yandi, o ya yandi. Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. Ni o nyɛ o ni sab aya shɛli ti ti maa ni zaŋ hal ni o nyɛvili tariga ni o ko yɛn dimla hal bukaata o yɛn ku ŋɔ nyɛvili tariga dibu n-ku nyɛ ŋun bukaata. Yɛlla kpɛrigu. Wani kama nyɛ soja ka o gbubi o kpaŋ yaa. Soja! Kama yɛ yɛ ti Dagbaŋ ti bi gbubi kpaŋ la. Ai! Yɛ chama wuhi ti Dagbaŋ ti ni gbubiri kpaŋ shɛm. Oi! Ban gba kpaŋ o ti yɛn wuhi ni bɛ ni gbubiri kpaŋ shɛm ti Dagbaŋ la puuni. Ban di kpaŋ o ti yɛn kpaŋ ŋun vuri o yiɣiya. Oi! To a bi nya biɛɣu lala m-bala. Yɛlla kpɛrigu. Hey! Hey! Nyipi nyipi! Yɛlla kpɛrigu. Yɛlla kpɛrigu. Norwich. Norwich. Nachimbili poli laɣiri la. Ya bɔrila ʒiɛri paa ka kana maa niŋ. Di bundiri ka a ku deei la, di bi nyɛ goli. A yaa kana nti deei 10,000 Ghana kpe. Ba di galisiya pam, bɔ a zaŋ li niŋ? Din daŋ shɛli ni daa deei laɣiri maa hali ni zuŋɔ ka daa bɔri ni a naai kpɛla paɣa maa sani. To lahi m-bala. Ka daa bɔri ni a ni saha shɛli kam zaa ha ni A ni ku tooi. kpɛra, shee a yɔra, dama mani n-daa kpɛra ka a ti pa kpɛra. Chɛrili chɛli bini ŋɔ ka tima ka n chaŋ. Ni ti ku kana kpe maa, a mi pumpɔŋɔ din pa nyɛ shɛm. Ni ku kana ka a zaŋ tima ka n chaŋ. Ka laɣiri pam. Hello? Yeah, buddy. Ni kpɛrila ni kana ka a bo dee alaka. Ka a bo 1500 to ya ka sabi so. Eh? Okay. Chɛrila a di tabili ni ŋun ka a kooli maa n je ni n chaŋ ka di ti nyɛ Wuntaa wuntaa yɛn dii chɛmi. A mi ŋun bi Hello? tɔɣi ni labina. Yes. Nam maa dali laasabu ka di piigi dee ka di piigi n zuɣu ka n na dee n na ʒiya n tɛhiri Ka a be ya polo a dola hall ni eh a dola hall maa ni bula ka a nya ya hmm yi paɣaba yi malila tiŋ maŋ shɛli kaman yɛltɔɣa shɛli din bi nyɛ ya di puuni ka yi kpɛra n zo maa ka m mini o n daa nya n laa a mi ti zosimli ni pili shɛm M bɔhira a mi mini o zosimli ni pili shɛm? A mi ni daa pun tiri o laɣ shɛli hal ka a ti kpe ti kɔbu? Hey! M bi bɔri tiŋgbani ŋɔ, man ŋuna, man bi bɔri ni m paɣ kpɛri m mini n zosimnim yɛla ni. A wumda? Di kpɛri m mini n zosimnim yɛtɔɣa ni. Niŋmi m mini n zosimnim katiŋa. M bi bɔri lala. A nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zuŋɔ, chɛ ka di zani tariga. Di chɛ biɛla a ni yɛli ni m ma gba n-di lan ti o binshɛɣu. Di ku chɛ biɛla a ni kul yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, di chɛ biɛla a ni yɛli ni n di ti m ma binshɛɣu. Ka dama m ma yi tim na zuŋɔ, n lan tim na biɛɣuni n-tim na dali, a ni kana ti yɛli ma ni n ni zaŋ ti liɣiri ti m ma. Yiɣisima, yiɣisimi luɣili bi bɔri tiŋgbɔŋ yɛtɔɣa. Yaa yiɣisima, yiɣisima. Chama! Yaa chama! A zali ka a zali puli di zuɣu wula di zayam ni di yɛn nyaŋ a. Munafika yi. Munafiki maa ŋun to. Ŋun mi zali sɔɣiri o gbaŋ viɛm ka a bɔri ni a a a a yiri o gbaŋ viɛm. Chim. Nonsense. Ai, tani ka wula ka a ti chaŋ gindi la? Wula? Din mali ma maa m-mali a gba yaŋ. Zuŋɔ di bi niŋ ma ʒibu. A ni pun yɛli a taŋgali mi zuŋɔ. 20,000 dollars, 200 million bala maa old currency. A mi a wum gamo shɛli din paai maa? Chɛli man jɛli wumdi bɔrim maa, ma din mali ma ka n kana maa zaŋ ti ma ka n chaŋ. Bɔri ni n dala Corolla X, n gba bɔri ni n piɛbi. Ya yaa mi a wum gamo shɛli din paai ma maa? Gamo bɔ n paai ma? A bi wum ni bɛ gbaagi n ship ni? A bi wum ni bɛ gbaai li? Bɛ gbaagi a bɔ? N ship ni. Ɛɛh, n wum li, amaa din bi kaɣili na ti ma naɣi. Ti ma ni bɔri shɛli ka n chaŋ. A ni lee niŋ ka a chaŋ ti baŋ a yɛn niŋ shɛm deegi a ship ni. Charlie. Charlie, a Naawuni zuɣu pɔri. A Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu pɔri. Ɛli bi zɔri na, man naan ku puuni jɛma. Niri yi pun niŋdi tira ka a ti kana, man mi laa wumla kaman yɛl shɛli din paai ma ka a fiili sympathy ka kana. Ka a ti kana ti bɔn yɛri ma jɛrilim jɛrilim ka hankali yɛtɔɣa ŋɔ. A ni booni sympathy shɛli maa, din di be a suhu ni, a ni di nya alaafee maa, a naan yɛli ni, O, din daa niŋ ka n ka alaafee ka a kpɛri ti diri maa, ni pa nya alaafee maa ni zuɣu ti zaa pa n-dira. Amaa yɛlimaŋ ni n chaŋ a ni ka a pa diri a bindirigu. Zaŋ ti ma ka n chaŋ kpɛrili ai. Zaŋ ti ma ka n chaŋ. Di yi naan pa lala, oi, a bi nya a happen. Kpɛrili, a Naawuni zuɣu bi bɔra. Di ni bi zɔri Naawuni, Naawuni ku puhiri jiŋli. Naawuni zuɣu binkɔbigu n-nyɛ a A bi nya a happen. Ka a ti ma laɣiri maa bee ka a ʒiya ni n wum li? Kpɛrili. Chɛli a bi ti ma laɣiri maa, man ni yɛli, Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa oo. Kpɛrili, Naawuni zuɣu yɛli ma, a bi yɛli shii A di ŋuna a bi nya a happen. A nyɛla dan tuwa. Shii je yoli. Shit. M pun Naawuni ni bi viigi a gbuni shee din nyɛ ma, a ni a ŋmɛ ŋɔ ŋmɛri shɛli maa, a ni regret, a nyee ni ŋmɛni a maŋa ni viigi a gbuni wuhi sokam zaa ha, m mini a m-bala. A daa zaya mali noli ni maa Naawuni zuɣu ni tahi dam ka a nya Ya m mini a m-bala ee. A Nyin nyɛ zosumo nyin lan nyin dim dunia ŋɔ ni Ye nyin nyɛ zosumo nyin lan nyin dim dunia ŋɔ ni Bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya ŋuni n-lan kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya man ŋuni n-lan kuura Nyin nyɛ zosumo nyin lan nyin dim dunia ŋɔ ni Ye nyin nyɛ zosumo nyin lan nyin dim dunia ŋɔ ni Bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya ŋuni n-lan kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya man ŋuni n-lan kuura Hey hey ha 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 Hey hey ha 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 shɛm a yɛn yɛli ma bee ka a tɛhiri a zuɣu ni a ti yɛli ma ka m mini a zabi bee ka yi ti tooi kana di ku tooi niŋ taɣila ti di ku niŋ zaa. Nyenyenzo nyɛla nyen dim dunia ŋɔ ni Ye nyenyenzo sumo nyɛla nyen dim dunia ŋɔ ni Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-lan kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya man ŋuni n-lan kuura N mina dalikawli ada yɛlima naafu yɛlli sam sam N mina dalikawli ada yɛlima naafu yɛlli sam sam Ada kola aduma naawuni naafu yɛlli sam sam Ka bini ka ti to ti nyini yɛlli gam gam Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-kuura Hey hey ha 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 Hey hey ha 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 Nyenyenzo sumo nyɛla nyen dim dunia ŋɔ ni Ye nyenyenzo sumo nyɛla nyen dim dunia ŋɔ ni Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-lan kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya man ŋuni n-lan kuura Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-lan kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya man ŋuni n-lan kuura Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-lan kuura Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya man ŋuni n-lan kuura Jeni yɛla ka di dam a zuɣu yɛltɔɣa shɛli din kɔhiri ka pirili tum saha shɛli o ni kanna deeri liɣiri maa zaa n daa jeni yɛla ka di dam a zuɣu domi n bi bɔri binshɛɣu din damdi a zuɣu n bi bɔri ni m mini a ni ti chɛ taba n bi bɔri ni m mini a chɛ taba dini n-gahili ka n kuli zaŋdi m maŋa n-walisiri gindi ma n baŋ baŋ ba hali ka di yi polo ka a baŋ ni mini o shɛtɔɣani shɛli m-be ti sunsuuni ka o niŋ o kanna diɛhiri ka a bɔri ni man n yɛl a li di ku chɛ ka a zaɣisi ma di ku chɛ ka a yi n Yɛtɔɣisi garila taba. Yɛtɔɣisi garila taba. A ni tooi lihiri ni di nyɛla yɛtɔɣa kpiɔŋ ka ti yɛla li ka di ku ni di ku tooi niŋ. Yɛtɔɣa garila taba. Sabila ni yɛli, N ku bɔri ni a pali ma alikauli ni di yi nyɛ yɛtɔɣa di kana. Di nyɛla kaman o na mi zaŋ a mi dɔni, o na mi niŋ a la bɔmbɔŋɔ. Ni yi daa ni ku nyɛ ma, yi daa nyɛ ma la alikauli ka n bɔri na. N zaŋ ma dɔni n nyɛ wula. Ma din ka yaa yaa pali ma alikauli ka n naan yɛla. Ka bɔri ni n yɛla, to ni yɛla. A deei taba a zuɣu. viigi n daa shiri shɛm m-bala maa. Domi o ni kuli be n ni ashee hali bia maa o bia m-bala. O bia m-bala. So yɛltɔɣa shɛli kani eh? Yɛltɔɣa shɛli kani nyɛ konko ni saɣa ti ŋɔ maa eh? O lahi bɔra ŋun yɛli ma a baaba m ma banima Naawuni zuɣu di bi lahi muɣisi ma a yɛla ni tɛhiri ma hmm? Chɛla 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 kumsi chɛla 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 Man yɛra kamiya a nyɛ o bia maa ŋɔ o bɛm tooni maa ka o bia bala o yi dani maa yo nyimo na mali paɣa maa na o nyuɣu o mi nyina ni o di deei o bia o wumli mi nyɛ ni nyɛ o deei bia maa ni lihiri ni deebu tali di deema alam bulo alam bulo alam alam bulo n po naawuni eh naawuni zuɣu mura fitina shiri mura fitina shiri kawula ka ŋmara nyɛla kawula ka o ma ka mor mura a nyɛ ma nya lahama dula na nyɛ ma o lahama dula na nya ka di duri pam a nyɛ yuŋ ka ka bi nyaɣi ni yɛn niŋ ni ma ma mi ka yuŋ n bihi o nyaɣila amaa nyɛ bia maa n ku mi di ku dam na gba dini yɛn dammi dom yuli ka a gba zabiri la a ku nyaɣi n jɛbi kpili ma ma ku no nyɛ ŋma kpila la ko ni nyaɣi ti joma n ku niŋ la a gba na mo dama dini ku mi ni baŋa n ni ne ku dam o nyina o nyina kan ka e n ya n nyaɣi ma kuna n baŋa a gba ya yo ama biri ti tori bo bra yo yin la n nyoma ni nyaɣi bahi yin ma ka di nyɛla o nyaɣi di lee yo kuna maa bee ma ni nyɛ dam nyɛ maa yaa n o nyoma yi nyina ni deei o bia o bɔ ni o nyihi o paɣa maa maŋ o lee nahili ka bia maa ni o bia paɣa maa mi toori maa bi jaakira a kpaya deo o ku nola kom ka toori maa ni bi jaakiri maa po ya. O yi ma nya mo nya no nya ni o nya. Go ta ya no. Ni wo o nya ya. Mo ni na do nya ko ne nya e be na ni. Ana ba. Ana bro fo no ko. Eh o mi na ja ka ja ka nu ma. Ka le fo na. Eh ka mi e no na den be mi nya o. Ana bro ka bo abo ti mo sa sa ka. Amma bi ka ni nya ma e mi na. Ni wo ni do na pa na ni pe na na o. No ko na na. N che ka ka se ma ba sa no. Na o na ko. Eh wura. Eh ko na yo ka ni nya la. Ah. Aku banga drea. Dagbam na la na. Na ku kuya. Ne re so nyere ko. To so wa ku zera zusa. Ma ma le re nyere ko. Kar che wa ka le bo nyere ko. A an nyere nya nya ma mi kan ni nya ma ma la la ma tirba. A ba ya yo ma mi nya la ma ya ke. Ka yor wa ya la. Yor to ko mo ba ni nya ma ma ba nya ma ni. Nya ma la kan ma. Gama no ma ala ke. Eh eh do mi ma ni mi nya wo ni. An no ma ya jama da te. Ni ma ni la mi yo ma ta ya pa mi. Me ka no yo na ka ni yo ni mi ka ye ni mi ni ni. La bra ko ra tu. Me ka na dang ara ya no no ni yo na le. Dang an do mi nya nya. Ka ni an an ni bi bia. Ni ni yo na ni mo yo ma ma. Ni ni na ni nya kan pe mar ka. O shera wora ku wa ka na sama. Ataka tu ko ku zan ko ma. Na no fo ka pa. Eh ama ni ka da tar tar jo ma. Ma ya no a no fo ka pa. Mar sa ha pa a drama bi wu se. Ngo ka mo ngo ta na ko ma. Ma mi on tulik ya ma. O nyere no ko ni ka ma on le mia. Ni na ka ni ka de ni tu ni. Ang ma no le yak no le yak la ka de yak la bab na. Ai ni ra wana la ai ni ra wana ra bi ma una. Ai ki den na tu mo le ma. Eh ngun no ne. Ai ni ra wana ni ra wana ja ma le ni ra tak la no ni. Ang ma ni mi ŋun ka di ndoya nahi nyɛli mi. So ŋɔ yɛ tɔŋa n-da do ŋun niŋ ŋun nuu. A nyina wa o laɣa nyina wa ŋun malila nyina paɣa malila nyina. O nyina nana bɛ o o min nyina nana ban daa laɣa taba. Alam fo na. A nyɛma ka yuŋ ni maa yaa ni ya mi dem dab ka bi tuhiri kpaligi ka paɣa ŋɔ nyaŋ noli na ka noli maa doo maa nyaŋ noli na nyɛma o ku nyaŋla di karachi dam yaɣa ka nyina maa tabi taba. Am tan dat tar nya jib den da tum ko ma tam nyang la mane e do do ma dum ko pa ma ka tin dar tin nyang ja ne ti jib ba nang ka ra jang to kam nyina na nang ka mi ko la ma ma wala ni nyina ba alam a kan na shi kan hospital din sa eh a shi din sa e ma wala mo na ma ka tin na ma la ba ta jib e ama mo no ni ma ra jang tin ka ni ma amma ma ma ngo ka ma ta ma ni ma ai ko ri ga ti nya e do ma ma ne ri ya yang ma ma wala ka bi ma nak ma ma ni kan nang amma an ni hi ma ti chen la kan kan ko la an ko ya an ni ma umma na wi ma ni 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 ak ma ya eh un ko mi ni ko ma ni ko ba ma o ni ko nya ni ko ni na na un ko ni na o ni o ni ai no no ma ai de mang ni mo ba ma yi de mang ka ma do ma o do do ma ma do le ni ni na do ma ko ai dai ngon ko ni ma do ma ma ko ni ma ko no na ai ma ma do ko ko kan ma ko ka no eh yi do la ma la ko ko yi na ma ble na o de sa ko ko yi na ni ko yi na ko yi na eh ko yi na ko yi na kan na ne kan ma ni yo na ne no ki ko na ai ni ma ble ni na ko yi na o eh ko yi na ko ma to ye ya la la bu mun de yi na ya ni kuma wa mo kai chuya mara kun ne ka buti kasa ka ba piar ne ya ai ba ngona ma eh yang wa wo yi na ya ngai ya na ngai ya ama mun ya mi re ba ma la ni ai la na wo nya nya la ma do nya na kuna yi mi an na na do de la bula kuna a marshal ba amu ai din ya la kunya ko ka ai bi ma ye to kuna ko ni ni n wa ma cha ba ai bi ma to ya wo yi na ya ni chulo ko na ma ngai lo ma ngai mo eh wa ya no wa la ma kan la ma na ma ku ju ti be ngwe ta ba mbe lo ka ai nyo ko ma a a ka ye nya ma ni nya na ma ma ke no ni nyo na ma ma ko na na ko a na dam la la ko ka ta ka ba ko ani bu ma mo na ka nyo na a ko ya eh ai mo ko na nya ko ka je ngang ngang na ko ni ni no ko ye ka ta ba ka ko ka se ka se nya ko ni na ko nya ko ni ko ni ni an bi bi ko ni ko ni an ni ko ni ai ya ma ko ma ni nya na una na ni ti ko ma no ko ang ma na nyo ang ma nyɔra n maŋ ka n maa ma maa mi a gbaai na ŋɔ eh di mi maa a ku nyɔ n ŋuna mina nyɔri maa nyɛ lɔɣu kana ni ŋuna na ŋɔ zo chɛbu ŋɔ ba ka bla kana ani ha ani ma hai la kuro maa dali eh ka nyɛ ayi nima n ayi ka nyɛ kun neena bɛ nyɛ ayi nima a ku ni biɛŋ ŋɔ ka bi zaa ko ka bɔri bi ʒi ŋuni la a ta ka nyam ka chaŋ ti di tim n bo mɔɣu ya ka lɔŋ maa yuui chɛ ka go vaala a la ŋa nyɛ ŋa na numa ŋa na ŋumi eh numa na la nyɛ ni ndola na nyoya ka ŋɔ ŋɔ nyina la la na ndola o nyɛ ni ndola na nyoya don mi ŋɔ ŋɔ mi ŋɔ na mo eh na ŋɔ ŋɔ Naawuni chɛ ka a yɛltɔɣa yuui eh ni mi ŋɔ ni ma ma ni nyoya ni mi nya na ŋɔ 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 Nyɔŋ bɛ wula ka tuma shee bɛ wula yi sisini yi sisini maa laafee a ti kama na wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ Eh, ti mali alaafee ti mali alaafee ti mali alaafee Amaa din lan beni nyaha tiri bɔriya la napari yiŋ na bɛ shɛm a mini a ʒiya ka n leei chaŋ n-dolisi na n-yɛl a nini. Di shɛli din sa ku neeri ŋɔ yi di bɔri ti mi niriba anahi a mini napari M mini napari. Ma alaafee ŋuna Ni ti paɣa. Ma alaafee. Aba alaafee alaafee. Eh ah tiri ninkura ŋɔ maa bɛ ku yɛli ŋɔ maa to yuŋ a bi lahi gbihira a kuli karitimi di biɛɣu ni ka a sa chaŋ tuli Ii domi a ti ku wum ŋɔ maa to a naa nya a ni ku yɛli ŋɔ din daa niŋ ka n pu mahigu ŋɔ chɛ zuɣu ŋɔ n di pun kpe duu ŋɔ ni yina. Aba baba shɛli kani Di shɛli alaafee bɛ o to amaa shɛli bi niŋ yiŋa. Ayi ayi shɛli shɛli kani. Naasike mini o bihi maa shɛli bi niŋ. Shɛli shɛli kani. Taali kani mi ŋuna. Ayi. Suhupiɛlli ka yi ku bɔri ti. Aa ka eh Ti ku bɔri ya mi suhupiɛlli. Eh hali a nini polo wuhiri ni suhupiɛlli. Eh yi lee nyɛ suhugarigu. Ka ʒiya maa. Eh eh a ʒiya. Ah o bia a ʒiya. To bi ti o nyina luɣisibu. Luɣ zaa ka o ku zaŋ bahi ni kaka n-kuli tɔhiri di ni murisi. Ka nyɛ a ku tɔhirila a nyɛ a naba zaa di vuɣi. Daayo di chɛ ka duunsi kpɛma yuŋa n-sa kuli lahi ŋuniya ka di kuli nyɛ nyaaŋa bia bia. Ni bɛ bɔrila ni bɛ bɔrila m mini a napari yiŋa ka napari Abuja n-go kana. Ni alaafee ni alaafee a mi o nini polo di wuhiri ni alaafee. Taali shɛli kani alaafee. Amaa ka Naasike yɛltɔɣa. Ayi Naasike bi niŋ shɛli shɛm taali shɛli ku kani. Ŋɔ ŋɔ bi kuli bɔri ti mi maa mi di niŋ daba ayi ka ti kaaba yaha di sariku boligi di san kaaba pahi di niŋ ma ka di nyɛla dibu yaha ti ni di ka nyu ka kuna N ku bɛ nyini n bala dibu ni nyubu dini n bɛni. Ni a wei a ti wum doo N ku chaŋ a diɛmdi yiŋ ti shɛli pira di ka vi yɛltɔɣa hali ni ni ku bi zɔri vi. Ka ti ni tooi di maa ka o ti niŋ puu maa n diɛmdi ni nyɛla vi ni ka ka di ŋuna a kuli nyɛ puhiba ka yɛli na kpari naa nyɛ ti ti ʒi ni ti ti yiɣisibu a zaa ʒiya wumda a nyɛ ŋun boligu ni ŋoori suhu Ka din ŋoori suhu ka a ʒiya yɛri dibu yɛltɔɣa n ni ku bi zɔri vi maa n chaŋ a diɛmdi yiŋ ti diri ka nyura a ni ku nyɛ vi diri zuɣu. Ŋɔ vi diri nyɛ dini ka ti ni daa ti o bia maa Naasike lala n daa nyɛ o ka ŋun ni niŋ o shɛm ka bihi yina maa ka o ŋun bi zɔri vi. A nyo a yɛltɔɣa maa ninkurigu ni ʒi n-di ŋɔ fiila. N mali alaafee ka a niriba maa be wula? Bɛ mali alaafee. To m bo to paɣiya. N mi ŋuni? Akunko tiri bɔri a mi napari yiŋa na m be shɛm. Oo alaafee ŋuna bee? Aa shɛli kani alaafee. Yi bi zabi mi? Ayi o haba haba. Di nyɛ shɛli ka bɛ naan be so maa n sani kana dama man gba niri pun pam ni naan be so n sani kana ti ti yeei di alaafee. Ti naan wum nyaɣisim. To. To, puri yang na ma. Aku ni ku ba. Ka lafiya ba ka bi ka te ni ba. To. Sa ku ni chang ti nya. Nwanim gafara. A'a, mommy. Ah, ka wula ka a kana ka bi yɛli. Mani bolo. Kala ni kana nyɛ da alaafee. Mani bolo. Yɛltɔɣa maa na niŋla man laafee. N ʒimi ka o kana ti boli ma ni a yaa ni n kpaŋ n maŋ ka n kana. To ka mi di pun niŋ ni ya niŋ ka a ti nya yi daalaafee ka n ti kana ka a dee a niŋ ka saa ni nyɛli zaŋ ti nya. Gafara. Wula yi zaa bɔŋɔ? Yili ŋɔ niŋ gafara. Namla ti pirigi a namda. Namla. Pirigima a namda. Pirigima. Kai. To garima. Wula, bɛ yɛli ni bɛ bi piriti namda kpɛri binyɛra ŋɔ maa. Diɣisi ni m-bala. A tiŋkpansili maa yaɣiya. Oi, a haji bula. Daa kpɛhi nyina ka n na bi kpɛhi maa. Zuɣu ni. M ma ka nyɛ di zuɣu, di be wula ka nyini bi kpa a gbari kparimi, bɔhimi di laɣiri ka bɛ yɛli di laɣiri. Ka di yɛli ma, ŋɔ maa be di ko. Di ka di ko, di zaa nyɛla o duu. Baba. Na Ba ti yɛn kana ka bi chaɣ ti ni. Mani m-boli bɛ gba. Ka chɛ tira n ku ʒimi ka o kana ni o bɔrila m mini a ʒiya ka o kani. O ni kani ŋɔ maa ka n yɛli ni di ŋuna alaafee ka o yɛli ni zuŋɔ yi yɛya ni ti a yɛliya ni ti laɣim yili ŋɔ. Ihi! Ka di ti niŋ saani n daa bi yɛla. To mi ti mi kana ŋɔ maa ka di dihi valim. N zuɣu ti yi wuhi din niŋ lahiʒiba bee wula? Lala n-nyɛ li, a ni dam kana ti zaŋ a naba pa bini maa zuɣu shɛm maa, yiŋa a na mi zaŋ a naba pa kuɣu zuɣu, bɛ ti yɛn ni a zaŋ pa bini ŋɔ zuɣu, a na mi n-nyɛ li. A yiŋ m-bɔŋɔ. Ŋun su yaabani. Ŋun su yaabani, a ku su yaaban shɛm, laa ka n gba su. Ni piri n namda kpɛna, a bee ni chaŋ ti pirigi namda. Eh, wumma, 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 wumma. Eh, niŋmi ka o tɔri ma nini. Tɔ a nyɛla di ŋɔ. Baaba, paɣi ya suɣulo, paɣi ya suɣulo. A yi yiɣisi n sani, di ʒiya ŋɔ a bi suhiri a zuɣu sɔŋ, m ba yili yi ti ka n diri a nyo a ku a namda yi ka a yɛn nyɛ a ʒiya nyɛ nyɛ napaɣa. A bi ti n daa ku piligi a zuɣu n yili ŋɔ. Ti nyini m-boli ba, a ni mali shɛli nyini zaŋ ti ma. Ɛɛh mani m-boli ba. Yɛlimaŋli mani m-boli ba. Mani n-shiri boli ba. Yɛtɔɣa jɛli baŋ bɔri binshɛɣu, man nyini m-boli ba. Wula yi zabiri mi? Ti bi zabira. Ka wula? Yɛtɔɣa maa niŋ ma lahiʒibu pam. Ɛɛh m ma, ti bi zabira. Ni ŋun barigi mi o ni be shɛli. Ŋun mi namda di ŋmuli, ŋuni n-gɔri lɔɣiri niriba. Ti bi zabira. Ka alaafee? Ɛɛh baba, Dagbaŋ kpaŋ bɛ ya ni soli ni bi kɔŋ ti nya tab kpaya. To ti chɛ ka ti nya ka ti nya. Ni soli ni bi kɔŋ ti nya tab kpaya. Ka ti nya ŋun kpali mali yuma ti ku baŋ ni binkɔhili lan to so Ni ŋun dini. kpali waɣa ti ku baŋ. To ka chɛ ti ʒii ŋɔ a baŋ ni soli n-diɛm ba. Kana ti kpi o ka Dabisili sanda. ŋɔ maa baba n gooli je. N gooli je pam ka biɛla ka n gooli je. Kpɛrili kpɛrili. Kpɛrili ka wula bala? Ai kama ka ti chɛ hall titali maa ka ka ti bɛ kpɛ. Ai kpɛ maa man di je kpɛ ʒi. Saha shɛli kam n yɛra na bia ŋuna Ka pa saha bɛ ni ti laɣim ka a ni tooi ʒini zɔn titali ni, zɔmbili ŋɔ maa ni ka ti ʒini. Zaŋ zaŋ o na titali ŋɔ bɔbu maa. A mi mi nimaani ka air condition be ni ka m bɔri ni ti ʒinda. Kpɛŋɔ maa fan maa ni ku vuhiri ma biɛla biɛla maa di sɔŋ yaa bi nyɛla. Ɛhɛn Charlie, yɛtɔɣ shɛli mali ma bo galigi paa ka yɛn chɛ ka n kana ka ti ti tontoli nya di yɛn niŋ. Ti ti yɛn niŋ shɛm. N yɛra ti daamiliya ŋɔ. O ni maŋmaŋa m mini a zaaha mi bi kaman bɛ niŋdi kani. A nya lala? Ka a mɔnda ni a zaŋ paɣa kpɛhi na dundɔŋ ni nti gbibila ashibiti sunsuuni maa, paɣa ŋɔ ni kana ka bɛ ŋɔ ti bi lura, o yɛn yi ŋɔ ti mali o kpee shaawara. A ti yɛn nyɛla ka bɛ zaŋdi a n-dandi ginda ka a yuli be a ni ka shɛli polo. Din tahi maa ma gbum viɛŋ yɛtɔɣa m-bala. Ti ku tooi lahi go ya ŋɔ. Yaa bi nya yɛtɔɣa shɛli ni yɛli. Dama man ni ku ʒini n-ʒinʒini n-tɛhi tɛhi ti kpaai, dabiɛm gbaari ma. Di shiri yɛn niŋ ka yɛtɔɣa ŋɔ mɔri ya ŋɔ zaa, ti ku tooi lahi go fɔŋ. A yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli ka a yɛli. Yawɛ, a bɔhaya, a mi ni o a nyini niŋdi amiliya shɛm. A zuɣu ka n niŋdi amiliya. Kaman wula n zuɣu? Piɛrili, a yi nya ma ka n yɛn di vi, a ni saɣi ka n di vi maa. Babu, nyin maŋmaŋ mi ni a vi nyɛla vi, di zuɣu man ku tooi bɔri ni a di vi din dahin shɛli kam zaa ha. A mi yi nya ka so yɛn dihi ma vi, a ni saɣi ka o dihi ma vi maa. To man vi maa ka n taɣiri maa. Vi maa ka a taɣiri maa. Daliri shɛli din chɛ ka n yɛli ni a zuɣu ka n niŋdi amiliya maa, man yɛn bi mi. Kpɛrila ti ni kɔŋla alaafee yɔɔ, a ni mali alaafee viɛnyɛliŋga. Yɛtɔɣ shɛŋa a ni yɛli maa, amaa nyin maŋmaŋ mi ni di ku tooi sabi. Mani ŋɔ ka n shiri ku yɛn mali a paɣa dɔnda ka di wuhi wula? Ai, ka lala ka a yɛli maa kpɛrili. No, ka lala ka a yɛli. N daalaafee kam. Ei! Kpɛri labili a yɛtɔɣa maa zuɣu. Wula ka n ku yɛn mali a paɣa? A zo bini nyɛla a bini. A bini, amaa ka lala bini maa. A yɛliya ni o yi kpɛna, di saha ka n yɛn di vi. O kpɛna ka di bi kum zuŋɔ ka bi kum biɛɣuni, o ni zaŋ ti yi nti moli ka ti di vi. Dini n-chɛ ka n yɛl a maa yaa, a yi kpe di puuni, vi maa bi ŋuna, di ŋmaaya zuŋɔ, bɛ kpiɔŋlan bolibu, di ŋmaaya zuŋɔ, bɛn buɣi ba lana, di ŋmaaya zuŋɔ, o ʒirila firiji, di ŋmaaya. Yɛtɔɣa bihi ka a yɛra ŋɔ, wula ka n ku yɛn zaŋ a paɣa n-dɔni, wula ka di yɛn niŋ? Ah! N zoya n-zaniya hal ni saɣindi ni niŋ li, wula ka n yɛn niŋ zaŋ a paɣa dɔni ka o bi baŋ ni ka nyini m-bala? Ka mani n-yɛl a, ka mani m-pun yɛl a ŋɔ, to a lan fɔri ma ka lahi lihiri ma din yɛn niŋ shɛm ka di niŋ. Man din kul nyami iin n saɣiya, n saɣiya maa ka n lan wahi next ti ni yɛn niŋ shɛm ka di niŋ. Kpɛrili yɛtɔɣa ŋɔ maa di kpɛm pam, kpɛm ka biɛla ka di kpɛm, a mi pundi ma mi kpariti maa. M mi vi kpalim kpaai ka n yaa ni a yihi ma maa, a yi kul yihi ma ok fine. Ka n lee baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so, a bɔri ma maa noli ni, a je ma a suhu ni. Nyin dee saɣima ni a niŋ li. A niŋ. A niŋ. A niŋ. Piɛrili ayi ni niŋ. Piɛrili, to n lan bɔri ni a pali ma la alikauli, ka dihi tabili a suhu ni ni dabisili shɛli n-kani hal ni ti nyɛvili tariga. Ashili shɛli din kpe m mini a sunsuuni ŋɔ maa, a pala ŋun yɛn yɛli li ka daadam bia kam wum li hal ni ti nyɛvili tariga. Ai, ka ŋɔ mi, nyin maŋmaŋ mi ni man bɔrila a din viɛlim sahakam zaa. Di zuɣu man ni sɔŋd a ni a daashili liri, m pala ŋun lan yɛn viigi a daashili sambani ni. Kpɛrili yaa saɣi ti ma ni a dihi tabili ni a pala ŋun yɛn yɛli li dahin shɛli kam hal ni ti nyɛvili tariga ni ku bɔri shɛm. M pala ŋun yɛn yɛli li hal ni ti nyɛvili tariga. Suruŋ ŋuna, amiliya maa. N di na zɔrila dabiɛm ni gɔbu. Hal a ni ka a ti yɛri ma maa gba, dabiɛm ku mali dabisi shɛli ni tooi liɣiri ni bɛ dari binyɛra. Man suhu zaa pun saɣim mi. Ni di lɔbu. To amaa n nya a ni pa saɣi saɣiri shɛli ŋɔ maa, a bia maa di lom ma. A lahiri dali din lu. Pirili nyin gba understand binshɛɣu din kuli chahi n-je ni ti kpɛri hall ŋɔ maa ni maa. A mi ti na bi kuna yili ŋɔ. Ti zumi kana ti ʒi kpe maa. N jela zuɣu puri bilim binyɛra maa laasabu Ti malibu. zum kana maa ka ti kpe ka pɔhim maa ti ŋmɛri daba. Di kurigi ka amiliya ti kani o lihili yili Ah, so amiliya palli ka di palli. Ah, mali lala. So n bɔri ni o mini o saamba ti yɛn kana ka hall maa ka di niŋ wula. Kpɛrili kpɛrili. Ei kpɛrili a kana. Zuŋɔ n jini n di sa n malila binshɛɣu so n ku bɔri o kpiya. N bɔri ni gba kpe n O du o du a kpɛrili labina labina. Ai kpɛrili chaŋ niŋ dɔma n ku malila. Ʒini maa ʒini maa ʒini maa ka tahi suhupiɛlli lahabali a malila shɛli polo chani. N gba malila binyɛr shɛŋa ni niŋ. A kuli a di wahala kpɛrili. Chaŋ gba niŋ ka kana ka Ʒini maa ʒini a na mi kana ka bi yɛli yaa kpɛma kpɛma. A ne a bi A na mi ko kana ka bi yaa kpɛrili kpɛma kpɛma. To yɛlima To zuɣu ni ti yɛlima paai a na ka ʒini kpɛ ti maa niŋ ka di tu na ʒini ka wum ni mali suhupiɛlli lahabali shɛli ni zaŋ ti a. Kpɛrili naŋ zuɣu a a a a kaman a yi yɛli a ku bilivi naŋ zuɣu a doo pili luhila buɣim ka ʒiya maa. Ai kai nyama n na doo m-pa nyama eh m-pa ku nyɛla doo maɣili eh a yi niŋ ma lahaʒibisi pam. Na chɛ ka chɛ ka n nya yɛtɔɣa maa nini a boli ka Nyama nya. naŋ zuɣu n gbubi zɔmi ka n dablim kana ka n niŋ ma maŋ lahaʒiba naŋ zuɣu ma ni shiri ku kpɛh o nuu ni n na bi luhila buɣim kaman paya ka wumsim na gbaai ma ka na yi chaŋ n yina ka pɔhim nyama ka lee gula yaa kana ka n tahi suhupiɛlli lahabali bɛ ti wuli ni bukaatali maliya a ku lahi di wahala. Ka taali a kara di pa ku tumdimi. Neat! Binshɛɣu kam ku niŋ A ku alright. lo buɣim buyi. Buyi! Kam ku lo buɣim. Di ka taali chaŋ gba kpe nti niŋ n dini. Kpɛrili ʒini kpe nti lɔhi a dini gula. Gula yɛltɔɣa m-bala. So wahala shɛli man ni yi diri taa maa zaa m pa nya alaafee maa, a pa yɛn chini la man lɛbi biŋgo. Oi! Kpɛrili. Oi! Oi! Kpɛrili. Eh? Yɛri ka taali ti zaŋ A nyɛ Naawuni yiko bo. ti zaŋ ni tooi kpɛri kpaɣili man ka problem man ku ka problem shɛli. Zanimi ka n yɛli a nyɛ Naawuni yiko bo. Jiŋli ka bɛ yi sa. Jiŋli ka bɛ sa. Naa zo maa duma Naawuni ka chahi yɛli yɛtɔɣa shɛli. Ai kpɛrili ka lahi daa nyɛ ŋun a daa alikauli. A daa yɛli ma mi yɛn kpɛrimi n-ti niŋda ka n zaɣisi yɛn ku niŋ ka a fuɣisi ma hali ka n niŋ. Eh, ya salewa ka di taagi n kparima pumpɔŋɔ ka a yɛn yɛli ma ni n di lan niŋ. Di ka problem shɛli. A ni kpe zuŋɔ ka n kpe biɛɣu ni. Ye a suhi di daa paligimi ka piɛla ka di niŋdi a suhupiɛlli ni bɛ ni daa boondi ma Gombuɣiba la, o kpiɔŋ la na, o ʒirila Man bi wum a ni yɛli shɛm maa. Kai! Ka ŋɔ mi di yɛtɔɣa nyɛ dini? Ŋɔ do duu maa, a mi pun niŋla dini, chaŋ gba kpe nti niŋ n dini. A daa damsi ni di pun. Bilan baŋ a yɛtɔɣa ŋɔ, a niŋla dini, chaŋ gba kpe nti niŋ n dini, ka di nyɛ. Ye ŋɔya m-pa kpaŋya, di zuɣu di lan niŋ, di lan niŋ, di lan niŋ maa bɔri shɛm, a bini m-pun nyɛ li, mani n-zuha, ka ti lahi yɛla yaa, m bi lan zuha, tiri ka fara. Ŋɔ di ŋuna, o, ni bi lan niŋ, ŋɔ di ŋuna, dundɔŋ nim ni wum ti ni daa niŋdi binshɛɣu la. A wumiya? Kpɛrili. Din zaya ni m bi lan niŋ ŋuna, a, eh, baaba mu ŋun, eh, m ma niŋdi ŋuna, bee wula? N lihi yɛli ba ti ni daa niŋdi binshɛɣu ka ti bi zani maa. Ka leei lahi deela bia maa gba zaa bee? Din, ai, di lan bɔhiri ma din zaa, eh, din zaya ni m bi lan niŋ. Lala n-yɛn nyɛ li, ka o daa mi ni je ni n-yɛli baaba mini m manima ka yɛli a daamiliya maŋmaŋa, ka a lee chaɣ ti sign agreement n-suhi yu binshɛɣu kam zaa dunia ŋɔ ni a yɛn niŋdi mi tiri ma. N ni ku bɔri laɣiri zaa kam zaa a yɛn ti ma. M ni ku bɔri binshɛɣu kam zaa a yɛn dam ti ma ka m bi lan yi ni a pa lala, a ni kpe zuŋɔ ka n kpe biɛɣu. Yaa n kpe zuŋɔ ka n kpe biɛɣu ni bee ka a niŋdi n suhi yu binyɛra tiri ma pii maa. Kai! So simli naaya. Hmm? Kpɛrili n pun yaɣi yɛn niŋla binshɛɣu. A ka a chɛ ka n kpe n-ti niŋ bee ka n chaŋ ka chaŋ ti yɛli baaba nima bee ka a saɣim suhuyubu maa n-ti ma. Ah! Shiri ku lihi concrete ʒibu ni mali wahala shɛm ka n kpɛri ti ʒiri concrete a paɣa sani ka di taai taai ma ka a ti yɛli ni o n nya alaafee n nya ala o Biɛrili. Di naɣ maŋ o. Biɛrili. Bɔ ni ko ka a bɔri ni n niŋ pa? Yan niŋdi tira. Ku saɣima n suhu yu binshɛɣu kam a ni niŋ ti ma ka yɛtɔɣa ŋmaai ni maa ni ti ku bɔra ka n call a ka kana ka a zaŋ ti ma ka n chaŋ. Ka di chɛ ka a bi yɛli. Ka m bi yɛli ka m mini kpɛri Ka di chɛ ka a bi yɛli. Di saha bribe ka a ti yɛn Bribe ka a ti yɛn. N bolli ku kpɛri gba di bi lahi nya man. Man mimi ni ni bi kpɛri paɣa. A ka n yɛli baaba nima bee ka a niŋdi n suhuyurilim maa tiri ma. So m mini a zuɣusimli maa di gbuni. A dini nyɛ zuɣusimli maa? A ni kpaŋ maa bɛni n-di lan kpe. A suhu ni bɔri shɛli m-bala, m gba zaa suhu ni bɔri shɛli ka n yɛli maa. N saɣiya. N saɣiya. A saɣiya? A saɣiya? Doo maa naawuni be so n sani ka a ti deei 1000 Ghana cedis, n malila bukaata bahi maa. Mi je excuses. Nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Ye nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya ŋuni n-lan kuura. Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya man ŋuni. Nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Ye nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Bɛ pun yɛli ni nir ŋɔ miya ŋuni n-lan kuura. Ye bɛ pun yɛli ni Ŋun yɛn deeri shɛli ka bi vi ti. Zuŋɔ di bi niŋ ma ʒibu. A ni pun yɛli a tangali mii zuŋɔ. A yɛli ni a lana. 20,000 Ghana cedis, 200 million bala maa, oh, get it. Biɛrili, a mi a wum gamo shɛli din pahi ŋɔ? Chɛli man jɛn wumdi wɔnim maa, ma din mali ma ka n kana maa, zaŋ ti ma ka n chaŋ. Bɔri ni n dala Corolla X, n gba bɔri ni n pimpi. Ya a mi a wum gamo shɛli din pahi ma maa? Gamo boli pahi A bi wum ni bɛ gbaagi n shipini? A bi wum ni bɛ gbaagi? Bɛ gbaagi a boo? N shipini. Ɛɛh, n wum li, amaa ma din bi kaɣili na ti ma na. Ti ma ni bɔri shɛli ka n chaŋ. A ni niŋ ka a chaŋ ti baŋ a yɛn niŋ shɛm deegi a shipini. Charlie. Kpɛrila a Naawuni zuɣu pɔra. A Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu pɔra. Niriba bi zɔri ma, man nam ku puuni jɛma. Niriba pun niŋdi tira ka a ti kana. Man mi daa wumla kaman yɛl shɛli din paai ma ka a fiili sympathy ka kana. Ka a ti kana ti bɔn yɛri ma jɛrilim jɛrilim ka hankali yɛtɔɣa ŋɔ. A ni booni sympathy shɛli maa, din di be a suhu ni, A ni di nya alaafee maa, a naan yɛli ni, O, din daa niŋ ka n ka alaafee ka a kpɛri ti diri maa, ni pa nya alaafee maa, di zuɣu ti zaa pa n-dira. Amaa a yɛlimaŋ ni n chaŋ a ni ka a pa diri a bindirigu. Zaŋ ti ma ka n chaŋ kpɛrili. Ai! Zaŋ ti ma ka n chaŋ. Di yi naan pa lala, o, yaa bɛ n-yaa happen. Kpɛrili, a Naawuni zuɣu bi pɔra. Di ni bi zɔri Naawuni naan ku puhiri jiŋli. Naawuni zuɣu binkɔbigu nya a A bi yaa happen. Ka a tima laɣiri maa bee ka a ʒiya ni ŋun Biɛrili. Chɛli a bi tima laɣiri maa man ni yɛli Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa o. Biɛrili. Naawuni zuɣu yɛli ma. A bi yɛli shii A di maa bi yaa ha. A yɛla dan. Nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Ye nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Bɛ pun yɛli ni niriba Din daa ku kana shɛm m-bala baaba. Oi! Ka m boliya na ni nti deegi m bia. M bɔrila n dagbala. Hai! Yɛtɔɣ karili ka a yɛli ŋɔ maa. Oi! Kazinka! Oi! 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 Ka ti jiŋli ŋɔ ka ŋun mali gbuna zaani jiŋ Ka daɣ din daa niŋ shɛm maa zuɣu ka a laɣim ti. Keke yɛtɔɣa bindi kasinka. Tuun bi ka yɛn deegi di ka shɛli. Kirish din chihiri naaya, din chihiri naaya, din chihiri naaya. Kai! Zuŋɔ dali zuɣu ka n lɛbilim daa yi piri ti kpɛri maa. Ka daɣila din niŋ shɛm maa zaɣisa zɔri ka a laɣim ti ʒili ka ninsal sɔɣi nya a. Baba, m bɔri ni n deegi m bia n-chaŋ yi ni zaŋ paɣisaribila maa pahi ma ka yi zaŋ o pahi ma ka n chaŋ. Ni yɛri ka a yɛri Naawuni zuɣusaa paɣa ka kuli yɛn nya a li. Ka ti bi diri ka a bɔri ni a bahi chɛ kuti. Yi zaŋ m bia ti ma ka n chaŋ. A bia nyɛ ŋuni? Din zaŋ bia maa ti a maa ninsal sɔɣu n-nyɛ a puhi daadam tirigu. Kai! Ʒiɛmani taɣira. Kai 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 ka ʒiɛmani. Wai! Kaman ni daa diri wahala daŋ din shee yuŋ kam maa. Wai! Kai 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 ʒiɛmani taɣira. Woo! Ka a gili laɣim ti zaa chimsimam. Chimsimam ni a kali ŋɔ maa zaasa ka ti di n-darigi fa ti bia ka yɛn chɛ ma ninvuɣ yoli n-nyɛ a, a pa ninsala, a shishila ninsal gutuli n-nyɛ a. Baba ka taali ka n yɛli. To a nyɛ zuŋɔ dab ŋɔ maa, a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa bia ka a bɔra, a ni deegi a bia n-daa. Yi ni zaŋ paɣisaribila maa pahi ma ka Naawuni bi mali a. Naawuni o bi mali a. Naawuni bi mali a. Zuɣusuŋ ka o taɣi maa. Ninvuɣ sini n-nyɛ a. Ninvuɣ sini n-nyɛ a. A ba daadam, zaɣ sini zaa n-nyɛ a. Ninvuɣ yoli ŋɔ, a ni mi ni a yi niŋ lala ka ti deei bia maa ka chɛ o yɔɣu, tɔ zuɣusuŋ ka a pahi ba maa. Ka zaɣ yoli ŋɔ, ŋun lihiri ka je a tolilli ŋɔ. Bɛ kpɛla taali, n yɛli yi deemi bia maa ti ma ka n chaŋ. Yi ni zaŋ paɣisaribila maa pahi ma ka yi zaŋ o pahi ma ka n chaŋ. A ni ya ŋɔ ninvuɣ yoli yi naai ti ku zaŋ di nam ti a. Naawuni zuɣu a bi nya n saha zabiri sa shɛm ka no lɔɣu kpanjuu maa, to a barika ka a bɛ yɛn niŋ. A barika ka a bɛ yɛn niŋ. O pun yila a barika Ti zaŋ bia maa pahi. Eh, nyama, zaŋ bia maa ti o. Damana ti galisi kpe ka bɛ zaŋ bia maa ti a. Mama no, ya bia ka n bɔra, zaŋ ya. Man ni daa pun nya o min o, man suhu daa pun bi gbaag o. Man daa kul mi ni ninvuɣ Di sini kuhira. maa, a ni kul nya o N ka bia so yuli yɛn ka o yɛn saɣim. Naawuni mi n-nyɛ ya. Naawuni o nyɛ ya ka di shɛhira. Ka mi alikauli, alikauli pihigibu di gbunni ni nyɛ shɛli, a san tuɣisi li. Zaŋm o bia ti o. Zaŋ ti ninvuɣ yoli. Ai, nyini kam na ko fi nya o. Bia maa bahi, zaŋ o bahi, zaŋ o bahi. Takahi dirili, a ka barika, a ka barika maa, a nya ka bia maa bɔri ni o kana a sani. Zaŋ o bahi, zaŋ o bahi, zaŋ o bahi, a bi wumda, ninvuɣ sini, zaŋ o mi no. M mina dalikawli a daa yɛli ma na ku yɛli sam sam. M mina dalikawli a daa yɛli ma na ku yɛli sam sam. A daa koola a Duuma Naawuni na ku yɛli sam sam. Ka biɛɣu ne ka ti po ti nyini yɛli kam kam. Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-kuura. Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-kuura. Hey, hey, ha, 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 ha. Hey, hey, ha, ha, ha. Nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Ye nyin nyɛ zoosimo nyin lan nyɛ dim dunia ŋɔ ni. Bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya ŋuni n-lan kuura. Ye bɛ pun yɛli ni nir ŋun miya man ŋuni n-lan kuura. M mina dalikawli a daa yɛli ma na ku yɛli sam sam. Mina jalkawli ada yɛlima na ku yɛlli sam sam ada kola aduma na wuni na ku yɛlli sam sam ka jaabili ka ti poti nyini yɛlli gam gam bɛ pɛn yɛli ni niri ŋun miya ŋuni n-kura ye bɛ pɛn yɛli ni niri ŋun miya ŋuni n-kura. Hey, hey, ha, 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 ha. Hey, hey, ha, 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 ha. Nyin zo sumo nyin lan nyin dim dunia ngoni. Ye nyin zo sumo nyin lan nyin dim dunia ngoni. Bupin yeli ni nir mum munin lamura. Ye bupin yeli ni nir mum mangun lamura. Bupin yeli ni nir mum munin lamura. Ye bupin yeli ni nir mum mangun lamura. Bupin yeli ni nir mum munin lamura. Ye bupin yeli ni nir mum mangun lamura. Yalla kɛrigu. Ama zuri ŋɔ yaa di mi ŋɔ ka yiri ʒim zabira ama yɛtɔɣa ŋɔ nuu ku tooi kpɛri. Yalla na ba yalla yalla na ba yalla na ba yalla yalla na ba. Yalla kɛrigu. Wow, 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 wow. Yalla kɛrigu. Ndimo, dirimo tolo lɛribi maa ti tuo connection. A bahi ma noli ma nin taɣa pam chama to. Yalla kɛrigu. Yalla kɛrigu. N alaafee bi timam ni ka ti bia connection. Yalla kɛrigu. A dɔgɔ fili zuɣu maa. Ka o guhi guhi shinkafo fiya bujie n fo naanzuwa ka tooi che ka o mali bahi o noli ka wuɣili ka niŋ o nyɛ chi dirili maa. Yalla kɛrigu. Yalla kɛrigu. Mba, abin yan ku ne mba ne de ji ma abin na ni ni chama mba ba yo ya. To a kuyi mba chɛla sa naro chɛba chɛba sa naro to a yɛm yili ba kuli ti bɛ ni. Mba ŋun ka nyi ka chang ta nya go. To nahi nyɔɣu a bi mi a na a nahila nyɔɣu. Yalla kɛrigu. Yalla kɛrigu. A mi kpaŋ maa woi ka sa kpaŋ kurili zaa mi gba chaŋ gɔhi bin gbubi kpaŋ shɛm yaa. A yɛn gbaai kpaŋ a gbaari o mi ŋ-ŋɔ. Yalla kɛrigu. Jarana ya yandi, oh ya yandi, Jarana ya yandi, oh ya yandi, Jarana ya yandi, oh ya yandi. Yalla kɛrigu. Indomie ma di bɛ yi bɛ di ma ca. Cari zai ji. N cari ka si bɛ o. Ni yi ko di. Ni yi ko di bɛ o. An ko indomie. Yalla kɛrigu. Ni o nyɛ o ni sab aya shɛli ti ti maa ni zaŋ hali ni o nyɛvili tariga. Ni o ko yɛn dimla hali bukaata o yɛn ku ŋɔ nyɛ tara dibu n ku nyɛ ŋun bukaata. Yɛla kpɛrigu. Wai kama nyɛ soja ka o gbubi o kpaŋ yaa. Soja! Kama yɛ yɛ ti Dagbaŋ ti bi gbubi kpaŋ la. Ai! Di chama wuhi ti Dagbaŋ ti ni gbubiri kpaŋ shɛm. Oi! Ban gba kpaŋ o ti yɛn wuhi bɛ ni gbubiri kpaŋ shɛm ti Dagbaŋ la puuni. Ban di kpaŋ o ti yɛn kpaŋ ŋun vuri o yiŋa. Oi! To a bi nya biɛɣu lala m-bala. Yɛla kpɛrigu. Hey! Hey! Nyipi, nyipi! Hey! Hey! Wait, come on, come on! Hey, come on! Yɛla kpɛrigu. Yɛla kpɛrigu.